Se hmasa bik ah hika hin religious and political voice in nan kut kan tlaih hna. Tuzaan caan ah hika hin tlang kan van tar bantukin a voi khatnak bik hika hin CC Chinland Council chungah member a simi hika hin Chinland Club kan si ah hika hin CDF kan si ah tuzaan caan ah hin hmunkhat te ah biaruahnak kan van ngei hna lai i a pakhatnak bik ah hika hin an kan van ṭhutpi khomi special guest pawl kha hika hin introduce nak ka van tuah ta lai i hika hin Australia lei in hin an kan van telpi khomi lamhla lei in ka hin Pu Van Biak Thang a si i anih hi Zophei Global CDF ah hika hin secretary an kan ṭuanpiak cuahmah liomi a si. Cun atu hi Australia lei in hika hin Pu A Peng zong Pu Ṭha Peng Ling zong hi an kan van ṭhutpi i a tlamtlin si ah khan cun ai van langh te lai. I anih kha tlawmpal te computer lei ah khan tlawmpal te problem um deuh caah khan van lang kho lo i cell phone zong in van kan ṭhutpiak te sehla remcaan si ahcun. Cun hika hin Thantlang lei in khan hika hin Pu Ṭha Peng Ling a si. Cun Secretary Thantlang CDF in Secretary atu lio ah an kan ṭuanpiakmi Salai Thang Ci. Amah nih tuzaan caan ah hin an kan van telpi. An cungah kan i lawm. Cun CDF Hakha lei in Chairman Pu Siang Kung zong hi tlawmpal te rian a neih ruangah khan atu hi an kan van telpi kho lo i a caan a neih si ahcun a karlak zongah an kan van ṭhutpi te lai i cun hika hin Pu Henry nih Mr. Henry nih an kan van telpi khawh i a cungah kan i lawm. Mr. Henry hi CDF Hakha tlang aunak zongah siseh cun sporting committee zongah EC a van ṭuan a ṭuan liomi a si. Cu khawh cun hika hin Chinland Club lei in hika hin kan van theihmi kan Salai Ṭial Hmung nih Chinland Club lei in an kan van telpi khawh i a cungah kan i lawm. Tuzaan kan biaruahnak hi Salai Ṭial Hmung hi Chinland Club lei in amah pakhat lawng a si nain a hmasa cem ah a van lut i tu hi pakhat le pakhat kan i hngak hna i lungsau tein lungsau tak tein an kan van ṭhutpi khawh caah khan kan i lawm timi kha van chim ka van duh. E cuti si ahcun atu hi nazi nazi pakhat kan van tlai deuh cang. E kan biahalnak chung tu ah hin kan van luh hlan te ah tuzaan hi a voi khatnak atu bantuk in Chinland Council member chungah biaruahnak kan van neihmi a si caah hin atu bantuk hmunkhat tein CDF a si ah Chinland Club upa a si ah atu bantuk in hmunkhat te ah biaruahnak kan neih khawhmi zong hi hlawhtlinnak pakhat first step bantuk a si i nation building timi hrang ah hin biapi ngaingai tiah ka ruahmi a si i hika in speaker pawl zong nih cucu an ruahmi a si caah khan tuzaan ah hin an caan pek tein an van tenh cionak a si. Hi bantuk zong hi thil timi cu pakhat le pakhat i hmuh thiam lo zei lo lo ahcun hmunkhat te ah ṭhutṭi timi hi thil har ngaimi zong kha a si i tuzaan bantuk kan ṭhutṭi hi kan miphun kan ram sersiamnak ding caah a biapi ngaingaimi a si timi kha van chim ka duh. Tuzaan kan biaruahnak hika hin tlawmpal te van langhter ka duhmi a um. Tuzaan kan biaruahnak hi hi hmanthlak te hi ka van langhter i hi hmanthlak te hi tuzaan kan biaruahnak ding caah guideline bantuk in van siseh timi kha ka van duhmi a si. Hika hin kan speaker pawl nih biatak deuh tein special tein atu ka van langhter lio tein hi hmanthlak te hi van zoh tuah u law zeidah nan hmuh? Ka khin ti a um khi ah khin inn a kangmi um. Hika hin hitite hin mi paruk kan hmuh hna. Cun pin lei inn ah khin ralbawipa kan ti lai maw hman balun a bih i a dirmi ti khi kan hmuh. Mah khakha Kawlrampi huap zong in hi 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 point of view kan tuah khawh i sihmanhsehlaw tutan ah point of view kan tuah dingmi cu tuzaan kan question he pehpar in nan biachimnak zongah a lam awng deuh seh ka van ti duhnak kha a si i hi hmanthlak nih hin zeidah an kan hmuhsak duh timi kha kan biachimnak ah pehpar in ka van langhter duhmi a si i a donghnak kan bia kharnak ah conclusion zong hi kan biaruahnak he pehpar in keimah nih van tuah ṭhan khawh kai van zuam te lai. I mah khakha van siseh law tuzaan kan biaruahnak hi a pakhatnak ah van chim ta ka van duhmi cu zeidah si ti si ahcun nizan nai tan ah ka chim bantukin minung nih human factor ti si minung nih hin thil ṭha kan duh dih sihmanhsehlaw cu thil ṭha kan duhmi thil inn pakhat kan sakmi kha. Tlamtling loin a karlak ah buaibainak a um tikah leadership a chambau tikah maw siseh, cu bantuk tikah i hmuh thiam lonak a um. Sihmanhsehlaw kan i tinhmi cu thil ṭha kha kan i tinhmi a si. Le tuzan caan ah hin zeidah human factor a si kanmah CC member chungah timi kha fiang taktak in tuzan hi cu kan chimpiak kho. Kanmah le channel cio ah khan cun kan chim i a ṭha ve ko. Asinatein tuzan hi cu kum nga kan kal cang i kum nga kan kal cang i 2026 kar kan hlan cang caah zeidah kan chambaunak a si timi hi fiang tein i chimh dingin hika platform in hin kan sawmnak hna a si i mah cucu pakhat khat pakhat le pakhat sual i phawtnak men in caan donghter loin zeitindah kan i sersiam lai timi timhtuahnak he khan tuzan caan ah hin biaruahnak kan van ngeih dingmi a si. I cuti si ahcun i kan Pu Henry kha nai van langh kho lai maw? Se kan biaruahnak ah kan van lut colh ko hna lai i hika hin Thantlang lei in khan hika hin Pu Ṭha Peng Ling hi an kan van ṭhut pi kho lo i cuti si ahcun hika hin Australia lei in kan van thok ko lai. Australia lei in kan van thok lai, cun Pu Henry kan sawm lai, cun Pu Ṭial Hmung ka van sawm lai, cun Thantlang lei in Salai Thang Ci ka van sawm lai. Nihin ni tiang kar kan hlannak ah nan theih bantukin kum nga chung kar kan hlang cang i nihin ni ah hin zeimaw caan te ahcun kan lung ai rual ko a timi te zong kan um. Sihmanhsehlaw kan kar hlannak zoh taktak tikah hin a fiangmi cu ṭha tein kan i funtom kho lo ti kha a fiang ko i cucu tuzaan caan ah fiang ko in kan chim tuah u tiah kan sawm duhmi hna cu zeidah kan chambaunak a si timi hi tuzaan ah phehthuh lo tein kan i tinhmi tu cu sersiamnak kha a si ko caah khan nan hmuhmi vialte chim ding in kan van sawm hna i hmasa bik ah ka hin Pu Van Biak Thang kan van sawm. Tuzaan caan ah ka aw fiang ko lo ma? A fiang. Tuzaan caan ah tu bantukin religious and political voice ka hin Pu Albik Lian Kawibik nih atu bantukin kan ram dothlennak ah zeiti tal in lungthin ruahnak in siseh, tha le zaang in siseh, tuahṭuannak in siseh, kan lung aa rual khawh nakhnga ding caah ṭhathnemnak, santlaihnak pakhat lam tal in a ṭha hnga maw tiin ruahnak lungput he kannih hika hmun ah Zophei Zophei Ram Council Supporting Committee of Global na hun kan sawm ve caah kan i lawm ti kha vun chim ka duh. Cun Zophei Ram Council Supporting Committee of Global aiawh in i tel dingah hika ah a kan hruaitu bik kan chairman nih chairman le secretary i tel ding ti kha sawmmi cu kan si. Annih hi relrem lo ruangah nangmah tu Global Zophei i ṭhithruainak aiawh in na rak tel lai tiah hmunhma caan a hun ka pek, a hun ka sersiam piak i kan chairman cungah siseh, cun rianṭuanṭi hawi upa kanmah Zophei Ram Council Supporting Committee of Global siah ramchung lei kan ralkap hna siah aiawh in caan te ka hmuh caah kaa lawm ti kha vun chim ta ka duhmi si. I cun nihin ni caan ah hin a dang kha cu tampi ka vun peh ti lai lo. I kapkhat lei kap ah hika hmun ah a hlankan tein thawngthanh a rak si tikah zeitindah kan ram dothlennak ah kan kal lai, kan kal a liamcia caan, a ra laimi caan ah timi kong ah khan biaruah ding ti a si tikah le cun hika hin a kan hri awtu religious and political voice hika Kawi Bik zong nih tutan cu a zeikhom zongah kan tuah hnawhchan thil hi a um khawh nakhnga biatak deuh tein fiang fiang lak fiang lak tein nan kan chimh ko lai ti a si tikah kha i na kan ruahchan ning tluk in fiang lak fiang lak in kan chim khawh lonak um ai kun cu bantuk cu pumpak ka chanhbaunak ah hun ka ruat te u law a fiangmi hnihkhat te a um si ahcun kan Chinram kan kalṭinak kan dothlennak i kan kalṭinak ah sersiamtu a si khawh nakhnga le hika ah Zophei Council Supporting Committee of Global aiawh in ṭhumi ka si bantukin cu aiawh in ṭhutnak tein kan hmurka a ṭhami hnihkhat um si ahcun kan Chinram dothlennak ah Pathian tu nih thluachuah kan pek piak te seh ti kha van chim tak ka duhmi si. Cun biaruahnak ngeih tik le biachim tik ah hin bu aiawh in biachim timi le pumpak ruahnak biachim timi hi aa lo lo. Hi caah atutan ah hin bu aiawh in biachimnak tinak nakin bu rianṭuannak chung i kan umnak ah nihin kan dothlennak kan hmuh kan cuanhmi tu kha pumpak hmuhning zong tampi aa tel lai caah ka aiawhmi bu a simi Zophei te le fa vialte zong nih tuten ka chim laimi ahhin bu a aiawhnak zawn tete a um lai i a tlamtlin lonak le nan ruahning na si lonak ah pumpak in a ruahnak a lung si ti te tu khan nan ka theihpiak thiam ding le a kan zohtu vialte hna zong nih khati ruahnak lungput tein nan kan ngeihpiak nak ding caah khan van chim tak ka duhmi si. Kan bia a sau sual lai i atu ah biahalnak a um bantukin nihin ni caan ah zeidah nihin ah nihin tiang ah kar kan hlannak ah hin kan chanbaunak le rian kan ṭuanṭi khawh deuh lonak ti kha kan chairman nih a van ka kuatmi si pakhatnak i ruah ding ah khan. I nihin ni caan ah hin cu kan chanbaunak kan i ruah lio ah hin kan tlamtlin deuh lonak, kan tlamtlin khawh deuh lonak kan ti tikah hin kanmah sining lawng kha kan i zoh ding si lo. Nihin kan dothlennak Kawlrampi in kan zoh a hau. I nihin ni caan ah Kawlram huappi in kan zoh sisi ahcun Chin miphun hi kan ruah ning tluk in hma a kal lo kan ti nain kanmah nakin hma a kal lomi tampi Kawlram chungah a um ti kha kan philh lo awkah van chim ta ka duh. Zeicah dothlennak ah hin kanmah lawng ni ni caan dothlennak chungah ummi kan si lo Kawlram chungah. I cu si caah cun hriamtlai phu dang vialte Chinram si loin Chinram chung lawng si loin Chin state chung lawng si loin state dangdang zongah Kaine pine dangdang zongah tampi dothlennak ah a ummi an um ti kha kan philh lo ding ah chim ka duh ngai. I cu chungah zeidah um rih ti si ahcun Chinmi kan lung aa rual deuh lo, hmunkhat ah kan ṭangṭi kho deuh lo kan ti rualrual in kanmah nakin a rak zualmi tampi kanmah nakin an um ti kha hnulei nihin ni caan tiang kan dothlennak kum nga chung kan kalmi ah hin kan hmuh kan ruah awk ah ka duhmi si. Chinmi lawng kan lung aa rual lo ti lungput kan ngeih lo ding kha a biapi tuk. Zeicah Chinmi nakin a zual deuhmi kan hawile tampi an um ti kha a dikthliar in va chim kha cu mi kong ceih a lawh lai caah a zeikhom sung khate kha kan philh lo awkah van chim ka duhmi si. I cu si caah cun nihin ni caan kum nga kan kalnak chungah hin kan rianṭuannak, kan dirhmun, kan sining zoh tikah hin thil tampi aa palhmi a um liangluang. Tlolhmi a um liangluang. A caan liote ah a caan chungin a caan ningin kan tlolhmi tampi a um. Cucu cu chim hau loin zapi nih kan theih dihmi si. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah a dih cangmi kha experience a dih cangmi thil ṭhalo kha experience i lak in a ra laimi kar kan hlan lo ding kha a biapi tuk. Cu a dih cangmi tuanbia kha kan lak lengmang a si si ahcun a dih cangmi thil sining kan lak lengmang si ahcun hmailei ah zeitik hmanh ah kan i thawn kho lai lo. Cucu cu a pakhatnak ah nin ni caan i kan chanhbau deuhnak le rian kan ṭuanṭi khawh lonak a kan dawntu a si tiah a pakhatnak ah ka ruahmi a si. Cun pahnihnak ah nihin ni caan ah hin minung hi kan ṭhannak innchungkhar khar aa dang, kan ṭhannak khua aa dang, cun kan ṭhannak ram aa dang. I cu si caah cun nihin ni caan kan dirhmun ah hin kan ṭhannak chungkhar lungput kha kan chuahtak a hau. Kan ṭhannak kan khua lungput kan chuahtak a hau. Kan ṭhannak kan ram lungput a ṭha lomi kha kan chuahtak a hau. Cucu zeidah ka chim duh bik ka ti si ahcun Kawlram kan i ṭhithruainak Kawlram i uknak ah chan tam tuk Kum caan sau tam tuk kan lungthin a rak rawkral i kan lungthin a rawk dih cikcek i kan ruahnak a rawk dih cikcek i khua kan hmuh khawhmi a rak tlawm i cu vialte lungput kha nihin ni caan ah hin kan kaltak, kan thlau a hau, kan kaltak hrimhrim a hau. Atu cu ka zoh lengmang tik ah hin CDF bu fate kan si zongah CDF bu ngan deuh si zongah Chinland Club rianṭuannak si zongah CNA CNF si zongah cu Kawlram nih Kawl ralhrang nih caan sau tuk an kan ukmi lungput te kha a ne nawi te khin a tang i cu lungput tein cun bu chung zong rian kan ṭuan rua ti hin keimah ka hmuh ning a si. Cu kan lungput kha kan ṭawl dih a hau. I cucu zei dah si ti si ahcun cu kan lungput cu zei dah si ti si ahcun ni ni caan ah hin foundership ownership timi a thawktu a ngeitu kanmah kan rak si hmasa timi lungput kan ngeih a si si ahcun cu lungput cu aa palhmi lungput taktak si bu rianṭuannak ah Khrihfabu a si zongah cun miphun dothlennak lei si zongah cun nainganyi lei political lei si zongah ownership timi le atu ka van chimmi foundership timi a dirhtu a ngeitu kanmah kan si ti lungput nih hin tampi mi a ṭhangcho ding thil a hnorsuan ti kha hihi amaru tak in van chim ka duhmi si. Mah lungput hi bu rianṭuannak ahcun bu timi cu kanmah le kan inn cio in kan i thawh i kanmah le kan inn kanmah le kan chungkhur khar cio in kan chuak i cu kan chuah tikah hmun pakhat ah kan i tong hna i kha hi bu hi ser usih hi thil hi tuah usih tiah kan timi khi si. I asinain cu chungah Laimi cu kan si a fah tikah zeidah um ti si ahcun bu pakhat kan dirhnak ah bu pakhat kan sernak ah a dirhnak tangka a dirhnak suingun chawva a dirhnak fimthiamnak a herh tikah cu kan fimthiamnak kan rak hman ciami a hramthok i bu kan dirh ka kan hmanmi le tangka kan rak pekmi kha le tangka tha le zaang kan rak pekmi bak kha kannih nih kan ruah chihmi cu ownership foundership timi lungput bak a kan bunh chih ma kha kha lungput nih khan kan rian zong kan rank zong a kan thum kho ti lo cun kan rank zong kan kaltak kho ti lo kan nawl ngeihnak zong kan chuahtak siang ti lo i kha bantuk lungput tete kha CDF bu a fami kan si ah CDF bu a ngan deuhmi kan si ah cun CNA CNF rianṭuannak bu si ah cun Chinram chung i party lei rianṭuannak bu zei bantuk dothlennak bu rianṭuannak vialte si ahhin cu lawng sila van chim tak chih ka duhmi cu Khrihfabu ah rian kan ṭuan tikah a buai bikmi cu kha lungput kha si. Kha lungput kha si. I cu si caah cun kan lungput ah hin nin ni caan tiang hmunkhat kan ṭuan kan ṭhan kan ṭuan ṭi khawh lonak kan kal kar kan hlan ṭi khawh lo deuhnak i kan chanbaunak le kan ṭuan ṭi khawh deuh lonak i amaru taktak cu hruaitu upa hna nih ownership le foundership lungput kan thlau khawh rih lo caah hin hi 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 nin ni caan ah a kan dawnkhantu a si tiah ka ruahmi a si. Cucu cu a zei bu a zei bu ka ti lo Khrihfabu tiang kha ka van chimmi kha si. Si si. Ti tiang in tahchunhnak ah thil cu committee fa tete tampi kan tuah nunphung zatlang zong kan tuah cun thil pakhat khat te zong men group zong kan tuah ko lai Khrihfabu ah cun a dangdang media group zong kan tuah ko lai zei bantuk online committee pakhat te zong kan ser ko lai tikah khi ah khin atu ka chimmi lungput kha bu timi cu kan kaltak ding zong khi a si caan caan ahcun kan i kan i hmai khi zei tila kan thlah kha kan sial lo ding si lo a tuan khomi nu a tuan khomi pa an um sia khan cun kha nu kha pa kha kan ram kan miphun le hi kan riantuannak bu a ṭhanchonak ding si ahcun kha kha kan kaltak sian ding kan chuahtak sian ding zong si chuahtak i kha bu tangah nawl ngai tein kha bu kha bu dirkamh in zultu hruaitu si lo zultu ṭha zong kha kan van si ṭhan ding zong kha a biapi tuk kha kha lungput kan ngeih lo ruangah khin nang maw kei maw timi lungput le kan hmunhma le kan sining le kan rak dirnak le kan rak ṭhutnak le kanmah nih kan rak hruainak bantuk tete kha kan kal tak khawh kan thlah khawh lo ruangah hin ani ni caan ah ruahning tluk in kan kal khawh lonak deuh hi a si ti kha van chim ka duhmi si. Hika zawn te ah hin phun thum tein van donghter ka duh ka bia hika biahalnak zawn te. A pakhatnak ah hlan pipu hna chan ah hin kan si a fak nain an rak dingfel kan pipu hna. Zei ruangah annih kha chan tiluan aa thlen ning kan zoh si ahcun zum lo tu in zumtu bak an van i thlen bak te ah khan kan pu kan pa hna he an rak dingfel law tuanbia kan rel tikah thil an tuah zongah thleidannak um lo thil an tuah zongah mithmai zohnak um lo thil an tuah zongah namnehnak pakhat hmanh a um lo biaknak hmanh ah khua pakhat a sual si ahcun khua a sual ning in an phung le phai a buar ning tein zapi hmai bak ah biaknak hmanh ah cuticun na um le kha ticun um le cu na buar ca kha na buar ca tiah an kan chimh tawnmi kha si tuan cauk zong kan rel tawnmi si. Cu si caah cun hlan kan pipu hna chan ahcun an ralṭha, an dingfel. Cucu cu chan khatnak bantuk van chim ka duh. Cucu cu zum lo tu le zumtu aa thlennak karlak chan ti kha ka chim duhmi si. Cun pahnihnak ah nu le pa le u le nau ka ti. I nu le pa le u le nau hi kan si a fak ningin kan dinfel le dinfel lo kha van chim ka duh. Cucu zeidah si ti si cun zumtu aa ti cangmi kan si cang maka cu nu le pa le u le nau hi cu. Kan pi pu, pu hna nih zumtu si lonak in zumtu sinak ah an kan kalpi i kannih cu kan pipu hna nih an rak zumhmi a nung kan Pathian a zummi zumtu kan si cang. Ni ni caan ah nangmah le keimah atu kan chan lio hi a karlak ti hi si. Cu si caah cun nihin ni caan ah kan pi kan pu hna an ralṭhat ning le an dinfel ning le an zumh ning le thleidannak le nangmaw keimah ti entainak a ummi kan theih lomi tampi zong um lai nain a bik in ka chim duhmi cu dinfelnak ka si rianṭuannak ah. Ima kha kha si cu si caah cun atu nangmah le keimah kan chan hi cu nu le pa u le nau kan dirhmun a si. I cu tikah zumtu a si cangmi kan lungput. Cun nihin ni caan ah a tharmi te, a tharmi te fale chan atu kan kal cuahmah hi mu kan fale hi. Pathian hika ramdang an ṭhan ning, Laitlang ah Chinram ah an ṭhan ning kan theih dih. Zei bantuk lungput dah an ngeih? Cu a si caah cun a donghnak ah biafun ka duhmi cu hika zei ruangah dah kar kan hlan ṭi khawhnak a chanbaunak kan um kan ti si ahcun kan chan hi chan karlak a si caah a si. Cu chan karlak cu nu le pa le u le nau atu kanmah kan lungput hi si. Atu kan lungput hi kan remh khawh kan kan remh khawh lo ruangah le atu kan lungput ning i kan kal lengmang ruangah hin nihin ni caan tiang ah hin kar hmunkhat te kan hlan ṭi khawh lonak kan ṭuan ṭi khawh deuh lonak a si ti hi ka van hmuhmi si. Next atu a ra laimi fale chan ah hin cun ni ni caan ah a ngaimi vialte mi zapi vialte hna kan fale chan ah van zoh te u. An lung a thiang tuk. Rian ṭuan ṭian nang maw kei maw ti thleidan um lo. Nang phu kei phu ti um lo. Nang phu kei phu ti um loin atu fale chan ah hin cun tampi aa thleng hrimhrim lai timi hi ruahchannak ka ngei. Cu si caah cun fale chan te hi tam deuh in biahalnak pahnih zongah ka van telh ṭhan te lai i tuzan caan ah kan hun chim duh bikmi cu kan ṭuanṭi khawh deuh lonak kan chanbau deuhnak cu nu le pa u le nau chan karlak lungput kan ngeihmi ruangah a si ti kha aa donghnak ah chimtak ka duhmi si. Ka lawm. Se se kan i lawm. Se ka hin an kan van chimhmi kha a ṭha tuk hringhran. I ka hin Pu Van Biak Thang hi Zophei zongah Secretary Global ah a si i cun anih hi Chinland Club zongah rian a ṭuanmi a si chih fawn. Le an kan van chimhmi kha a point tete kha van ngai ko law tu a donghnak tu ah khan van conclusion van tuah khawh kha kai van zuam te lai i an chimmi kha tutan ah zeidah kan chambaunak a si timi kan pale nih an chimmi kha tuzan cu ṭha tein van ngai hna usih law cun tuzan cu chim caan bak a si i remh caan zong a si. Mah ruangah khan lung ummi paohpaoh kha pakhat le pakhat i sawinak a si timi ruah loin sersiamnak lungput he tu khan chimrel khawh van i zuam ko hna usih. Cun tuzaan hi question pahnih te lawng a si lai i hika hin kan speaker pawl sinah khan van chim ta ka duhmi cu comment tete kha a herh si ahcun nanmah te zong khan van i rel uh law hika zawn te cu leh awk a ṭha ko timi hna a um sual a si ahcun mah kha bia nan chim tikah maw nan chim khawh hnu zongah siseh hika zawn te cu leh ka duh ko nan timi um si ahcun mah khakha nanmah te tu khan comment kha i zoh te u law mah khakha lehnak van siseh timi te kha van chim ka duh. A ruang cu question pahnih si speaker kan tam ruangah khan mah te kha ka van chim duh ta nak a si. Cuti si ahcun hika hin peng he a van lut le chikkhat te. Okay. Dawh si. Kha cuti si ahcun hika hin Australia lei in Thantlang CDF Thantlang CDF Vice Chairman a simi kan van sawm lai i atu hi amah lei a line te van ṭhat lio te van si ko. I se na van lut kho i a ṭha tuk he atu cu na line a ṭha cang a tik ti lo. Le hi lio te ah hin van kan chimpiak law na aw kha ai mute le tu kha kan si. Le anih hi CDF Thantlang naitan te caan karlak te zongah khan caan karlak ni zan ti ni ti ah i thim tharnak an nei i mah ahcun cu an i thim thar midterm karlak te ah khan kan ti lai cu. Cu ahcun chairman zong an kan ṭuan piakmi a si. Atu thim tharnak an van tuah hnu hin vice chairman an kan ṭuan piakmi a si i Australia ummi si. I kan question khan a fiang ko cang lai dah ti zumhnak ka nei i kha kong he pehpar in na bia ngeih dingin hika hin kan i van sawm. Siseh, public question te kha van ka vei ṭhan la tu nai kha ka van lak lo la ka luhnak la ka veinak la khan. Question cu nihin kan dirhmun ah kanmah CC a bik in kan focus mi cu kanmah CC chungah CDF, CNA karlak ah hruaitu karlak ah siseh, supporting karlak ah siseh, ralkap karlak ah siseh kan lung ai rual tak maw? Kan lung ai rual lomi nan hmuhmi a um ko si ahcun mah cucu zeidah kan chambaunak bik a si timi te kha kan i remhnak a herhnak lei kha cu next question lei ah kan van hal te lai i zeidah kan chambaunak a si timi nan hmuhmi paohpaoh kha van point out dingin kan van sawm. Siseh, siseh, kai lawm tuk. Siseh law, aa hawi hlan cam ah atu bantukin biachimnak caan ṭha hna ka van hmuh ve cang kai lawm i a biapi in a van kan sawmtu hika hin pa bik na cung zong a lawmnak tampi ka nei ti kha van chim ka duh. I vai ah Chinland Council CC tangah kan rak ummi hi hawi hlan cem ah mi van ṭha ngai kan si i miphun pakhat kan si. Miphun pakhat chungah cozah cozah pakhat kan dirh khawhmi hi a biapi taktakmi khi a si. Cucu cu cu cozah tang i a um khomi kan si ve mi zong hi hawi hlan cem ah i lawmh awk ngaingai thil khi si i Chinland Council an dirh lio zong ah khan kanmah Thantlang CDF in siseh hika hin GTRO in siseh kan tha zong tho i kan i lawm ngaingai i kan saduhthah hi tampi a tling ṭheo te la ti hi ruahchannak zong nganpi kan rak nei. Sihmanhsehlaw caan sau nawn a van kal tikah hin thil cu kan duh ning in a kal lomi thil zong khi tampi a um. Cun kan ruahnak nak zong in a ummi thil zong khi tampi a um. Sihmanhsehlaw thil hi Chinland Council tal kan umnak ah hin kan lung ai rual maw rual lo ti ahcun kan lung zong hi ai rual ngai ko. Sihmanhsehlaw cu kan lung ai rualnak tang zong ahcun kan i rem lonak a va karh chinnak zong khi thil tampi zong khi a va um ve ti khi kei cu ka hmuh ning si. I hi ka zawn ah hin ai rem lomi hi keimah ka hmuhnak ahcun kan ralkap hi siloin upa leitu hi ahhin chambaunak um deuh rua ti hi ka hmuhmi pakhat te cute cu van langhter ta ngaingai ka duh. Kan hnu lei i Thantlang a donghnak cem kan rak tuk tilim operation 4 kan tuk a donghnak lio ah khan Laitlang ah ka va tlung i zei si hmanh ah Thantlang kan tuk lio si i vai ah kan ruahchannak ah Thantlang kha Pathian nih a kan pek cang ṭheo lai ti ruahchannak si tikah GTRO nih an ka thlah i Laitlang ah ka va tlung i Kai ka tlun lio ah khan voi phun dang in rel lo chim lo si lo khin kei hi ka tlun lio ah raram bak ah ka kal i nikut nikut chung ding bang hi raram ah um i raram i an tuknak khi hmunhma vialte khan ka va kal viar i cu dah lo hi cu kai din hi cu khuachung ah hin ni hnih te lawng hi khuachung ah kai din a dang cu raram chung ka kal i kan ralkap hna an cawlcangh ning hi fiangfai ngai in ka va hmuh. Cu ahcun hmunhma ka va kalnak kip ah hin ralkap hi cawhrup khin rak um a si. I cuka ahcun Zophei a um hnga, KKG le kan naule an um hna, cuka ahcun CNA, CNF an um, Thantlang zong kan um te khan cawhrup khin rak um cio, rak cawl cio khi si i cuka ah ka va hmuhmi kei lunghmuih ngaimi cu ziah hi tluk hin maw an rak i dawt timi te khi ka hmuh. Kan ralkap hi an rak i daw tuk hi te. Cun nang CNN na si kei hi Thantlang CDF ka si kei hi Zophei ka si ti pakhat le pakhat khi an cungah i rem lonak um lo. Tahchunhnak bia kanmah pawl hmanh camping Laitlang i kan rak riah i hmunhma dang kan kal hmanh ah khin kan hawile sin riah lo kha kan rak duh bak lo. Na annih cu makha kha miphun an thleidang lo. Kawl holh holh pa nih kawl holh an holh ko lai, holh holh pa lai holh holh ko lai. Te kha hmun khat an rak ṭhu dir i cu lakah ka hei hmuhmi cu khi kuak tom tete hei ti kuak hei ti bantuk kunya hei ti bantuk tete khi ka phurh hna le khate ka pek hna tikah an hawi minung pakhat te khi an group chung ummi minung pakhat te khi sernak lungthin an nei kho. I khapa kha thlatlang theng a si maw Hakha theng a si maw ti a si lem lo. A phu phu te khin an chiah hna le ka va hmu viar ma kha kha hmun khat lawng si lo hmun tampi a takhat an um i kan ralkap hi vai ah Chinland Council tangah ruaram te an um ti hi cu a lang ngaimi khi si. Cun cuka i an umnak zong ah khan zei kan ti la ahohmanh i utannak an nei lo. Cu anih nih a ka uk anih nih a ka uk ti kha si loin an lak ah khan tahchunhnak bia group pakhat ah khan an khawngsawng kha Zophei a si si ahcun kha Zophei pa hruainak tangah khan CNA pa zong dai tein um ko, Thantlang pa zong dai tein um ko, Hakha pa zong dai tein um ko ti kha ka va hmuh khawhmi si. Cun hmunkhat ka va kal ah an hruaitu kha Thantlang pa va si. Cu Thantlang pa tangah cun a dang zong ruaram te khin um ko. Le Thantlang pa nih a kan hruai ruangah kan duh lo ti kha a um lem lo. Zophei pa nih a kan hruai ruangah ti kha um lem lo. Hakha pa nih a kan hruai ruangah ti kha um lem lo. Asina belte khatluk i rualram te i a um komi kha a leng ah ramleng ah tlang kan au tikah bia kan chim tikah upa nih ei an rem lo e timi bantuk phung hmaan lomi kan chim tikah kha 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 kan pipi kan mipi lungthin ah thil tampi a lut. Khakha nih khan rualrem lonak a chuahpi chin lengmang ti khi ka hmuh. Cucucu pakhatnak cun a pahnihnak ah a vai ah tunai i Susui pa a van chimmi kha a tampi ka van i hrawm ngaimi cu zeidah a si ti ahcun kan lungthin ah hin vai founder timi kha um lengmang. Atu atu kan si, hihi a neitu kan si timi bantuk khi um tikah khakhan nih khan bu a ngan deuhmi nih bu fa deuh sinah vai ah thangchiatnak tete maw khi rem lonak tete maw a chuah tikah bu fa deuh a simi kha thachiatnak tampi kan nei. I atu ah hin ṭha te i kan chim ko a si ahcun CNA le CDF timi hi ai khatmi kan si i vai ah raltuknak anih anih timi khi ai ti awk ding kan si ti lo ka ti. Kan ral tuk ning in siseh, kan thil tuah ning kan i khat viar bak mi a si. Asinain hika ah hin a poi ngaimi cu atu nai Sui pa a van chimmi kha Chinland Council tangah ral kan tuk hi a voi a tam ngai cang. Cun a biapi in hika Hakha in siseh, Zophei in siseh, ahoho paoh hi raltuk ah kan i thawh viar i kanmah le kan neihchiah, kanmah le kan sining te hi i ken i ken in cun ral cu va tuk cio cu kan si i atu a hlei in Thantlang CDF le bang cu Chinland Council ral tang i ral kan tuk tikah hin kan dih hi mi a tam bak i kanmah Thantlang cam hmanh ah tluk i ral kan tuk i kan dih zah bak hi kan dih a si. Kan nih hi a fawinak chim in Pathian zaangfahnak in dawrawn le dawrawn bawm te hi atu a sermi kan si tikah voikhat ral tuk ahhin tam tuk kan dih. A fawinak in kan chim si ahcun voikhat ral kan tuk ahhin kan bom hi 300 400 a si i bom pakhat hi a tlawm bik ah ting khat in ting hnih karlak si 300 si ahcun ting 200 ting 300 ti khin voikhat ral tuk paoh hin kan dih. Sinain a cu kan dihmi kha kan hawile ral dang zong nih CDF zong nih an dih ve ko. Cu cun CNF zong nih an dih ve ko. Sihmanhsehlaw a poi ngai i ka chiah tawnmi cu teinak kan va hmuh tikah kan tincomi hi kan nih CDF pawl kan tinco ning a tlawm tuk. Hi atu na sui pa chimmi ownership timi keimah deuh hi a biapi deuh ka si timi thil nih khin ruarem lonak tete hram kha a chuahtertu si. Cucu cun thil hi mah cu pinah kan hmuh rihmi pakhat cu kha pinah khakha thil ṭhalo kha kan hmuh ko i kan chimmi thil kha CDF nih kan chim si ahcun mipi nih a kan zum lo. Mah khakha thil poi ngaingai mi thil si mipi karlak ah. Hakha CDF nih an chim zongah mi hi hi raram ah cutin a si timi kha mipi nih zumhpiak kan si lo. Thantlang CDF nih kan chim zongah mipi nih a kan zum lo. Cucaah kan nih hi zum lo domi kan simi nih khin hi Chinland Council rian kan ṭuannak ah hin a kan hrawkhral ngaitu thil a si rua ti khi kei cu ka hmuhmi a si. Cucaah cun mihi kan hmuh i thil a ṭha lo tiah kan theih komi hi kan nih nih kan chim lengmangmi hi a theitu a simi zong nih an i remh lo a si si ahcun khakha kha hmailei ahcun buaibai chinnak a si la ti kha kei cu ka hmuh ngaingai mi khi a si. Cun ka lung zong a ṭha lo ngai. Atu ah hin Chinland Council tangah biatak te i a tangmi hi tampi kan um lo. Nan theih bang kan hawile CB nih a kan chuah tak cang. Kanmah te hi a tangmi kan si i hi a tangmi minung te hi kan i rualrem lo a si si ahcun a poi ngaingai ding khi si. Cucaah cun hi remlonak kan hmuhmi thil tete hi kanmah CDF lei in kan si ah cun a vai ah CNF lei in a si ah aho paoh nih kan zia kan remh lo a si si ahcun atu ning in nang na cuamvo hi zah lawng si lo timi bantuk phun in kan kal peng a si si ahcun hmailei ahcun thil ṭha lo ngai khi a chuak te ding khi si. Cucaah cun atu hi remh caan tampi um rih. Remh caan remh khawh caan tam tuk kan si i a biapi tu cu hika ramleng lei in ummi siseh sporting committee kan si hna seh kanmah hin hin ni tiang kum nga chung rian kan ṭuanṭi cang hna nain a lenglei ramleng lei hi zeitik hmanh ah hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi rih lo. Kan i tong kho lo, bia kan i ruah kho lo. Cucaah cun mi hi tampi bia kan i ruah deuh hna, kan i komh deuh hna lo a si si ahcun hmailei ahcun kan i ṭhennak tu a chuak te la. Thil ṭha a kan funtomtu ah kan sermi thil hi a kan ṭhennak a si lo nak ding tu hi a biapi ngai si rua ti tu keimah cu ka hmuh ning siseh tampi kai lawm. Siseh, se peng kan i lawm na van chimmi ṭha tuk. Sile atu cu hika hin Pu Henry, Mr. Henry hi ka van sawm hmasat ta ko lai i cu khawh cun Pu Ṭial Hmung ka van sawm te lai. Siseh, biachimnak caan ṭha na kan pek ka lawm. Pathian nih damnak kan pek i hi bantuk caan ṭha caan ram kan hmuhmi zong si. Ka lawm nan chimmi kha ka vun ngaih i an ṭha dih hna. Ram le miphun in rak daw dih hna i ram le miphun te hna hi dawt lo ahcun zeidah a cang i zeidah a si timi zong ka ruah har ngai kha. Chim dingmi kan tam ngai caan a tawinak deuh tawi deuh deuh Nihin ni caan ah kan panṭain pi kan kalpi mi cu si tiah cun Freedom City a ra laimi ah uh, freedom of religious, freedom of education, cun equal right, equal opportunity hna kha kan ram nih hmu ve hna seh law hi ralkap uktu ṭhalo he kan doh khawh i kan tei ahcun kha vialte kha kan hmuh lai tiah hmai ah a kal ciomi kan si hna tu he. Cu chungah cun nan question pakhatnak he CC tang ah kan kalnak ah hin zeidah kan tlamtlin lonak kan chambaunak hi si timi kha a si lai i a sau tuk sual lai ca dot thum in ka vun ṭhan lai dot khatnak kha khong song kong vun chim lai. Biaknak ah siseh, cun i hruainak in siseh, Laimi lawng silom vawlei cung minung sining nih a kalpi mi ah hin kanmah nak a samat deuhmi kha kan rem hna lo. Cun kanmah nak a fim deuhmi zong kha kanmah cung an kai sual lai ti kan phanmi kha vawlei thawh khi ka tein a rak poimi cu kha si. Tahchunhnak ah Bawi Jesuh khi Judah siangpahrang si cang lai timi kha thawng thanh chung tikah Herod nih a lungchung rak rem ziar ti lo. Kha bantuk kanmah nak a fim deuhmi uar si loin neya pek si loin ka neya ka chuh sual lai timi ṭih hmannak cun thleidan hmannak khem hmannak kha poi. Tahchunhnak ah US ah hin biakinn tampi khi chungah khan nanmah le nan Khrihfabu cio kha vun zoh hna law pastor pa nih rem lomi cu amah nak samat deuhmi kha si. Pastor pa cu khawng song so biakinn ah. Ma cu cu ral tuknak zongah makha kha si. E tuzan chan ah nan comment kha ka zoh len lai lo zei nan comment rel ah tuzan hin ka thu lo e nan lung um mi chim nan ti sa ka lung um mi kha ka chim thlom ko le. Minung pathum kha an ram ah khan a kan ram he rianṭuan a har deuh i ram ṭha deuh kawl usih tiah pathum khan lungdong an kal le atu i democracy ca ral kan tuk bantuk hen annih zong kha ram ṭha deuh kal tuah usih tiah pathum khan sawm an kal. Lampi ah sui kuang khat an i hmuh i an i hmuhnak kha hlat pah caan rawlṭam ngai i an kawipa pakhat kha kha nang khua va kal law Rawl lo cun mah sui kuang hi phor kho ding in si lo. Mah sui kuang hi hmai phor kho cun kan rum bak lai hen ti an pathum khan. An pathum khan khawng sawng bak an si. Pafim paza timi hna an si khuaruat kho an si. Pakhat pa kha va kal le a mah suipi kha keimah lawng nih ka co hau, keimah lawng nih ka co cun ka rum bak lai ti. Rawl chungah khan zeitin dah ka tuah la ṭhat hnga ti cun rawl chungah thi si ka poih lai. Mah hna pahnih kha ka pek hna lai ei lai thi bak mah sui kuang hi ka lak lai ti kha si. Mah rawl a rak put pa khan a hnu a rak sui a hngakmi pahnih hna nih khan zeidah an ruah ve tiah cun mah kan hawipa hi a ra lai e rawl a rak put bang kan thah lai mah rawl kan ei khawh hen sui hi kan i ṭhen lai mah pahnih nih kan co lai ti khan rak ruah ve. An intention kha rak chia tuk. E mah tikah khan an hawipa cu phan i rawl cun rak pu man te ka rak put ti bak khan tenglak an ṭhuat i thi ti seh. Kha rawl kan ei khon kan i ṭhen le ti rawl khan thih si rak poih kha thei ti lo. Pahnih hna nih khan ei an thi ve. An pathum in thi sui ko hmanh in co lo. Hmailei kan rum lai timi zong hmanh rum lo. Mah hna pathum bantuk ruahnak kan ngei khan ral zong kan tei lai lo. Kan tei bak lai lo. Atu ah CB a, CNA a, CDF a, kanmah nih kan hruai hna hau, kanmah nih kan ti hau ti kan cun kan tei lai lo. Vawlei cungah hin kanmah nak tilio thiam deuhmi an tor ti kha theih hau. Sihmanhsehlaw kanmah nak tilio thiam deuhmi kha nang i lio tuah kan ti lo ahcun kanmah lawng kan i lio peng ahcun tilio thiammi kha zeitik hmanh ah kan hmu hna lai lo. Kanmah nak an mak deuhmi kanmah nak a ṭha deuh ni ya pek kan hau. I kianh thiam kan hau. Cun keimah thengtheng timi self glory kha kawl lo bak kan hau. Mah hna pathum kha lungnge rawl rawl lapa kha khan rawl cu ei si te a ṭhen na pathum ten rum lai. Sihmanhsehlaw duhfah hakkauhnak le mah ruahnak nih hlauhnak cu kha kha makha pakhatnak vun si seh law ti. A pahnihnak ah vawlei cung hin na ngai ye bata ye sipuai yi luhmu ye na tel lo ahcun na um har tuk le ti seh vawlei cung nun man hi na ngei lai lo ti seh. Sihmanhsehlaw religious and politics cun business mah pathum te kong he mah pathum kha ka vun thliar lai ti social kha cu animal saram zong khi social animal an si ve mu minung zong he scientist min hmuh cun social animal so king si ve ko cu cun social kong kha cu vuam ko sa law nga ngai ye ba ta i sipuai ye nih an zuar mi cu a lo dih pathum ten si na ngai ye tama pa nih zuar mi cu present freedom hi vawlei chung kan nun chung hin freedom kan hmu lai timi kha si makha product si cun bata yi pa nih zuar mi cu hi vawlei cung in siseh kan thih hnu pin lai siseh freedom zalong te kan nung lai nuam te kan nung lai zangdam te kan nung lai timi kha a zuar ve product kam kha si cun sipuai tama pa nih zuar mi cu financial freedom atu ka chan chung ah hin zalong tein ka nung lai ka rum lai cun ka duhmi paoh ka tuah lai mah pathum kha an product kha khat dih freedom kan zuar cio sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kan zuarmi freedom CNA sia CDF kan sia a ho ho kan sia kan zuarmi zong hmanh kanmah hmanh nih kan cawk duh lai lo cu kanmah hmanh nih kan cawk duh hnga lomi product kha zeitindah mi nih cawk lai ma cu mi nih zeitindah kan bawmh lai cucaah cun kan product kan thlen kha a zuar ning kan thiam lo kan ṭhawng hlei lai lo kanmah ning peng kha kan si ko lai ma kha kha vun si seh law cun a pathumnak cu minung phunthum kong ka chim lai mah minung phunthum chungah khan nang zong naa tel lai atu a ṭhumi nih tel dih lai keimah zong ka tel lai ral atu lio zong nih tel lai e CNA, CDF, CBA ti zong an i tel dih lai. Kawlram pumpaluk minung minawng hlaing in a tang bik tawng sa tiang an i tel dih lai. Mah pathum ka chimmi chung kan zapi te kan i tel dai. Nang zong mah pathum chung ahodah ka si timi kha nangmah te na rak tuak lai, kem zong ka tuak ve lai. Nang kha ahodah na si te kan ti hna lai lo. Cun nanmah nih mah pathum ka chimmi chung hin okay he ka zawn hi pei ka si i ka rem hau ti si lai na rem lai, ka mak ko na ti si lai mak chin na zom lai. Mah pathum chung kan i tel dih hna lai. A pakhatnak cu people who make things happen ti si. A tawinak chim ahcun the makes things happen person kan ti lai. Thil a tuahtu, khuakhangtu, laireltu, thil a tuahtu kha hi ti hin siseh tiah thil a tuahtu hna khan si. A pahnihnak cu kha thil an tuahmi kha a zoh i a ṭha tiah aa teltum vemi, a bawm vemi sinah nih kha leader an si lo. Makhan si, makha kha people who watch things happen timi chung an i tel. Sihmanhsehlaw a pathumnak kha cu people who wonder things happen. Kha thil an tuahmi kha zeidah cang tiah khuaruahharmi hna khan se mah pathum chung khan nang lai kei zong an i tel ve. Cucu tahchunhnak pakhat ka chim lai tahchunhnak kha cu mah nan thiam deuh lai te. Kan lung a tliang hnga ding ah atu he a kan sawmtu he religious thil zong kan tel lai kan cawnmi zong kan thiammi zong si ca ti. Tahchunhnak in Noah kong kha kan chim lai. Ni da vision pek cun Pathian nih pek. Pathian nih pek i zei vision da pek ti cun vawlei hi ka hrawh lai. Cun tinbaw nan sal lai i mah tinbaw nih khan an luatter hna lai. Cu lo ah khan cun nan luat lai lo. Ruah nih an thah dih hna lai, buanchukcho nih an thah dih hna lai timi kha Pathian nih a chim. Vision. Sihmanhsehlaw mah vision kha Noah nih a chimh hna tikah an zum ma an in zum lo. Zei ruangah ti cun amah chan khan ruah sur bal lo. Ruah zong an hmu bal lo, ruah zong sur bal lo Noah te chan ah Bible cang rel tikah dapti te hna kha dapti te hna nih khan thlai khawh kha ṭhenter hna ti si. Tikah mah mihrut pa hi zeitindah mah ruah hi sur seh tiah ruah hnga inn te hna hi sak hnga hi tluk harmi hi sil tu khan tam tuk. Sihmanhsehlaw bawmtu hna kha a bawmtu hna kha a fale lawng si. Mah kha maw atu ral kan tuknak zong mah kha kan si cu. Hruaitu kan timi hna le ralram ummi hna tu kha minung pahnih nih chim cak zeitluk dah ne dawt, zeitluk dah nunnak tap, zeitluk dah lungrual tein harnak an in ṭi, lawmhnak an in ṭi, ral an tuk ṭi timi kha nan hmuh dih, nan chim dih tu ah hmanmi si ma kha kan zong ka tlung ka muh na. Mah hna pawl kha 10% lawng si. 10% hmanh an tling ma tling lo mu. People who make things happen timi kha 10% lawng si Laimi chungah. Kawlram chung zong a si ko lai ma kha. Mah hna kha 100% rian. Sihmanhsehlaw people who watch things happen zeidah a cang tiah a ṭha ko tiah ba bawm pah vemi, tangka thawh pah vemi, thlacam pah vemi, khuam caan ah a tangmi kha 50% hmanh kan tling lo ma kha. Kan 50% hmanh tling lomi pawl kha 100% kan pum kan i pe lo. Hruaitu kan si ah mu hruaitu vialte ramchung ramleng ral tu lomi people who watch things happen kan i tel dih. A donghnak people who wonder things happen kha thil a cangmi cungah an tuah kho bal lo cu, a si kho bal lo cu, ral an tei bal lo cu, thil an tuah dih zeitindah si khawh hnga tiah khuaruahhar mi hi ah kan mah tel lo an tuah khawh, an tuah khawh, an tuah kho bal lo timi tuah kho ko ṭung tiah phunzai thiam hngami Noah nih lawng sal lio a zai mi lawng chung a zungzung mi ek emi tar hrut pa tiah a zai mi hna pawl kha 3% hrawng kan um Kawlram ah ramchung ramleng mah hna pawl ruangah khan ral hi tei ding kan tei lo. Mah fe 70% kha i tel dih usila atu hin tuzan caan auh zong kan hau lo, kan ruahnak chim zong hau lo, ral hi kan tei tuk kan tei lai ti zong hi nak lai. Mah hna pawl kha mi zei hna pawl kha Laimi kan lo cu. Laimi hi motor rawhnak kong chim khi kan thiam ngai, motor khi aw ba kan a brake rock chin rock kan thei dih a rep kan thiam lo cu. Atu ah bia kan chim zong mi soi cu kan thiam ngai na tein kanmah nih kan chim thiam lo cu. Ral tuknak kong hruaitu soi kan thiam na tein hruaitu tuan zong kan thiam lo cu. Eh ya ni bom hnga lo, ya cun tuah hnga lo, ya tu cun rungtlang ka hnga ti te hna kha phunzai kha ngai mi mawhchiat kha kan thiam ngai. Sinain kanmah nih zei tuah thiam lo. Cucaah cun hi pathum chung si kei ho dah ka si timi kha kan i theih hau. Atu 100% bak kan nunnak thap i rianṭuanmi hna a bawmmi kan si cun a bawm chinmi thazaang chuah chinmi kan si hau. A pathumnak i ka chimmi a phunzaimi lawng kan si kan cun sorry bak si mah hna pawl kha cu mah hna kha kan i tel le kan ṭan ti dih ahcun hi ral hi tei lo nak a lam lo. Laimi lawng nih an do lo cu. Nin do Karen nin do Kawlram pumpuluk nin do zapi bang do mi si. Hi lio caan i kan tei lo cun ke a zeihmanh khi tang ti lo. Na tuah lai ma na thi lai dur dai kha si ko cang. Kan tuan tuah ko cang e. Atu i kan tei lo ah hin cun ralkap kut tang um dih ṭhan ko hna lai. Ralkap kut tang cio mi nih cun thei kha mah pathum khongsong pathum chung ka chum mi khan zo lo na e Peter tang le chim mi hna kha zeiti kan nih cu kan samat tuk e kan ral le kan ral kha kan dohter hna ti cu zei ruangah ani cu a pa kawl cu cu a nu lai si ral le kan ral kan dohter hna timi cu CNA le kawl ralhrang kan dohter hna kan i dai um ti dawk su mu du cu mah zong nih thei ko seh bantuk te kha ral kha bantuk te hna kha ral a do ti mi nih thim a si lo cu ma kha an miphun ko sai lo mu a pumpak ruahnak kha cun a ni pi ro te hna khi i thua ta hna sala lai tlang khe cu amah ten dai ko le cun ralkap ngeih kan herh lo kha ka bantuk ruahnak kan ngeih kan cun ralkap ngeih kan herh lo ralkap lo ti kan hei hngah phot ding kha si ko ralkap kan ngeih mi cu ral tha lo ral tha lo uknak tha lo minung pawl laitlang ah tha duh hrawh duh ti mi ralkap cu kan ngeih mi si doh ding si cu cun kan bia sau tuk lai a sau tuk sual lai cama bia cu seh law ti siah zeitindah ral cu kan tei lai timi kha a voi hnihnak ka rak chim te lai kha tampi ka lawm. Siseh siseh kan i lawm kan i lawm Pu Henry a ṭha tuk hringhran. Cuti si ahcun hika hin um, hika hin Pu Ṭial Hmung hi ka van sawm lai i se Pu Ṭial Hmung uh, na van chim hlan deuh vak te ah khan atu ah khan an van chimmi cu main point hi Ownership ah hin kan buai deuh ti a si i zeitindah na hmuh ve? Ownership timi hin kannih Chinland Club ah hin ownership timi ah hin pacan dirhmun ah a dirmi kan si tikah ownership kha khaka zawn ah khan a van van tla cem tikah zeitindah na hmuh? Cu khawh cun atu i biahalnak chung te ah khan bia van tenh ta lawlaw ning law Hal zongah ṭha ko rua, mipi sin zongah hrilhfiah le law ṭha ko rua tiah ka ruahmi atu Chinland Club bantuk rian nan ṭuannak ah rian hna kal khawhnak hnga ding caah hlawh pek tein rian a ṭuanmi zong nan um. Nangmah zong a ṭuan tiin ka theih i kha bantuk tete kha rianṭuannak kha zeitluk in dah long term caah a fehnak hnga ding caah a biapit timi te kha A ruang cu kan Chinmi nih nainganyi kan cuanh tikah hin zeitindah kan cuanh ti si ahcun ramlak ah ral a tumi lawng khi ramrian a ṭuanmi ti bantuk hna khan kan hmuh chel hna a um. Cucaah pakhat khat thil um si ahcun ramlak ah va kal law ral va tu ve ti bantuk bia hna khi a um tawn. Cucaah cun hi bantuk a ṭhannak ding caah hin a nunnak hnga ding caah khan zei hi dah nation building ram rianṭuannak khan a biapit timi te zong kha karlak te mah te kha donghnak lei ah peh awk a van ṭhat si ahcun na rianṭuannak he nak he pehpar in van peh tonh chih ding ah mah te kha kan van sawm chih duhmi a si. Amen. Ah, minute zeizat dah kan chim lai? Minute hi atu zan cu nanmah le siarem tawk tein chim ko u ka ti ko he. Okay, okay, okay. Vai. Kan vei sual si ahcun minung kan tam caah khan Si. Chinwal kan chim pa ṭhan te ko law minute prai le hleinga ka. Tuzaan cu tein khan chim ko law atu bantuk khin hmailei ah biaruahnak zong kha kan tuah khawh lengmang lai ti kha a si lo i a dang bantuk biaruahnak si lo caah khan nan Okay, okay. te kha free tein chim ding khan kan van sawm hna. Mm. Sile se sawmnak na kan ruahnak na kan sawm la kai lawm. Chinland Club le cu ka sinatein vei Chinland Club zong ka ai awh lo cun CNF zong ka ai ka ai awh lo ti kha vei kan ruah piak ko ulaw zeicahtiah kan ruahnak kan ti tikah kanmah le kan hmuh kan ruahmi tu kha an chim cio ti tu kha i ruah piak ko usulaw timi te kha a hmasak bik ah chim ka duh. Ka min cu Ṭial Hmung si ko. USA Chinland Club full in rian ṭuantu ka si timi te kha chim ka duh i cun pakhat te na biahalnak lai ka chim hlan ah hin mu tlawmpal te rak ten ta ka duhmi cu ana an ting ka i takha cu no pio le pio tha shi de ma cu zei ruang ah se ba chang le su ro Siseh a zi khi na khan Saiha ah Pu Hrang Lian atu Hmaung Tlang Pa Hrang Lian nih khan a ka timi cu ka tupa ka pu ralkap hi aana an lak tikah a tlawm bik kum 15 a tam bik kum 20 kaa lak cu a rau tawn hi awk. Le cucaah cun atu bantuk an ceih hi ma tuan tuk in ruah hlai u cih. Khata khi va ruat te ko na tupa ka chimmi kha va chinchiah ko ti kha a ka chim. Le mah kha te kha a sining tak a ra phan ve le atu zong hi mah kha ka chim peng. Ka kha dali keimah keimah zoom ka thu ah cun paruahnak kan um ah kha mu. Le zei ruang dah hi ka chim ti ahcun 2020 ana an ting in ral Kawl ralkap do kan i thawh tikah hin fawi tuk in tei kan i tim sual lai timi khi ka ruat. Le hitin a si lo hi ralkap nih ala an lak si ahcun kum kua kum hra hlei nga a rau hi. Le cucaah cun atu ai thawkmi pawl kan fa kan no te khi GC ca i tuah hna seh timi khi keimah nih cun ka ruah mu. Le cucaah mah ka chim peng. Ka chim ṭheo tawn atu zong hi zeitluk tiang dah an va kalpi ve te lai. I a ruang cu kan chim siseh sau lai caah a fawinak ahcun ra kan tum ni hi kum nga ruk menmen nih a dih hnga ding ral si lo timi khi vawleicung tuanbia hin a um caah ruat cio a si timi te chim ka duh. Ah micheu nih khan CDF cu zei ruang CNF cu an lut la ni cu ral di la siang an ka le an ti ko cu be ya ma le သူတို့သားသမီးနဲ့တောထဲမှာနေချင်နေမှဒါမှမဟုတ်khi peng tlang hrawng ah kha kan i hel dih lai i nupi hna kan ngei lai fa hna kan ngei lai cun khi lu pio cimi kan si lai i mah kan si te lai cu a sau rih lai timi te kha i i fiang usula ti kha ka duh. Sisela na bahalnak hi CC tangah rian ṭuanmi CNF CDF karlak ah zei ruang ah dah a i kan chambaunak bik ti. Tu ka chim bantuk te khi online hi bia tampi chim ka thiam lo ka chim ṭheo mi ka lak ṭhan lai. Ananting 21 he khan Pu Chairman Pu Zing Cung he khua tlawn kan i tim. I kai ni thaw i mai ka hal CDF timi hi mai zeitindah hmailei zeitindah kan i hruai lai kan thei bak lo hi ka ti aw vai CNF a lutu kan ti le an an duh deuh lo caah khan cu ti si ahcun CDF ti ko in va dir ko si kan ti ti kha a rak chim i hmunkhat te rianṭuan cu fawi le bai cu kan ṭuanṭi thiam lai lo asinain hmailei cu an thei ve kan ṭuanṭi khawhnak kha kan i zuam lai ti. Zeiruang hi ka chim ding cu kei cu Pu Chairman a principal dirhmun khi za za i kai tlaih. Hmailei zong kaa tlai ko lai. A khuaruah ning hoi hoi her zong nih ka tuah lengmang tikah keimah pumpak cu ka chim ṭheo tawn. Israel miphun Moses an ngei bantuk hin ti khan keimah cu ka tlai mu. A khuaruahmi kha a cam peng, a si peng. Kum nga chung hna kan ra ve a si peng. Amah belte tu tangka phaisa nih chia ruangah a chimmi te kha lawimi te zong cu um kho men ne. Mah hi anisa sung ke zong khi bia chim ka vei khi ke ka vei pengmi khi a si. Hak zohpheinak khi cu an dir ah khin Bawi Thang kan i chawm peng i vei pamhai thi a si lo mu. I sporting an zeitin an tangka phaisa hna zong khi chuak lai ti hna khi hika zong in dangdang te ren kam ṭuan ṭi ka cu um ri ko sela kan chambaunak bik khi ka zoh lengmang tikah 2003 ah hin atu Mahati nih khan bia a chimmi cu Malaysia Prime Minister nih mah ka vei ka lung ah um peng. Zei ruang ah dah Islam biaknak a ummi a veimi billion 300 nih hin Israel mi million 7 khi kan tei hna lo. A ruang um zeidah a si? Ṭha tein khua ruat aw ti. Mah lio ah chimmi cu annih cu community an thiam ti. Communalism zong an thiam ti. Cun socialist, socialism zong an thiam ti. Democracy zong kha an thiam ti. Le cucaah cun nihin ah raltuk tikah anmah zong nih ral an tu lo, an thiamnak lo tein ral kha an tu te hna, ter hna i mah hi cu kan ruah awk thil pakhat a um ti. Le kannih hi democracy kan duh kan ti le hi tahchunh ka duhmi cu uh, socialist zong thiam hlah, community zong thiam hlah. Kan dirhmun ah ka zoh tikah democracy zong thiam hlah. A zeihmanh nih kan thiam i um lo. Lungrualnak he lung kan lungrual lo a Chin miphun kan ti lengmang e. GS nih cun lungrualnak cu aho nih dah kan tuah bal. Kannih cu a hlan tiang in mah le peng tlang i a mi kan si le atu hu pen lungrualnak cu kan tuah ko cu kan lung aa rual lo ti zong ti lengmang ding si lo a ti mah cu ka rak pom ngai. Kan nehchia kan kalpi mi kan chuahkehnak ai thawhkehnak hrim kha tuak law Chin miphun national issue tiang in lungrualnak kha kan tuah bal lo. Le cucaah cun nihin hi democracy Lansing Federal Democracy ral kan doh kan ti lai. Natein raltuk cu kan hman hnga ding democracy si ti lo. Hmunkhat te ral doh kha si. Le cucaah nihin ni ka zoh kan zoh leng ka zoh lengmang tikah Khrihfabu le kanmah zong kan si lo cu. Khrihfabu zong kan si ko cu mu. Dawtnak kan ti na te dawtnak phu hman khe kan lung aa ruah thiam ve lo cu. Mah kha a soiselnak si lo i kan chim duhmi cu nihin ni ah kan Chin miphun kan Chin issue taktak in kan lung thil kan kalpi khawh lo ning kha mu. Le cucaah cun nihin CDF CNF kan ti lengmang hna tikah leadership rule lami zong nih atu mahati chim bantuk te khan tangle minung zong hmaan thiam hlah. Tangle minung zong nih raltuknak cu democracy si lo timi keimah ka pom ning ahcun thei loin zul thiam hlei hlah. Mah le pumpak tein va kal cio. Mah le community peng tlang hrawng lawnglawng ah khan kan i zel peng. Ramram khat ti ralkap va do ding ah hei tuak ko law kanmah Zophei tlang hna lawng kan tho kan tho ve lai i ralkap kan ser ve lai timi cu hei tuak law ke cu Pu Chairman cu bia zar la ta ning law aho hmanh nih kanmah te kan te te kho lai lo. Raltuk cu hitin si kho bak lo ti. Kanmah te kan te kho hlei lai lo ti cu fiang lang te chim cu ca cun phun khat te kan kal ti lawng lawng ti pai. Like ke nih ka ti chinmi cu vawleicung politics kan zoh tikah Kawlram politics hi va cuang u selaw CN ralkap pakhat kan sinnak ding politics khuaruah ning lawng te hmanh kha a za lo ka ti. Kawlram pumpuluk tal in zeitindah ral kan do ṭi lai ralkap kan thlahnak ding a timi mah khat level tal kha cu kan ruah kho ho te. International a ngah lo. Kan ruah kho hrim lo. America zeitik hmanh ah ra lai lo. Zaza an thei ko si Europe an ra lai lo. Le khatika Asian politics hi zeitluk na kan theih. Cun Asian kan theih kho lo ma Kawlram pumpuluk tai a tha kha cu khua kan ruah hau cu. Le cu caah cun mah kha tal hmanh kha khua ruat lo in kan nih cu myo ne le tawng caw in kan bawi tikah khan a zei cu dah leadership an thiam zong ah kan khuaruahnak nih vei pengtlang ah khi Zophei tlang hna khi a um peng si ahcun kan raltuknak raltuknak democracy si lo ka ti bantuk ha kan raltuknak kha a hma kal ning ding ke cu lungam hnyong din chem si bu Phio cu ka ti ko bak ko cu CNF lawng te kanmah hman khi kan zapi ten CNF si diu selaw ra kan tei nak ding hi a a hla ngai ti khan ka ruat ning cu Kawlram pumpalik politic kan cuan ahcun mu mah kha ho DDF e khi zawmtai khi si lo ho CDNF e ti kha hmio zong si lo mu i ral kan tuk nak kan tei khawh nak dirhmun level kan phan nak ding caah cun zei bantuk khuaruah ning le zei bantuk community khawhnak thinlung lungput kan ngei lai timi khi ka tuak tikah khan atu kan dirhmun cu a si bak lo ti cu. Cun democracy timi chikhate ka rak chim ta lai. A vuan hin a Chin National Conference ah khin ka kal ve 2013 ah. si ko rua. Ah, sin 14 si. Lai le khi Laitlang le khi democracy timi cu an au ngai natein democracy timi hi zeitin an hruai timi kha an theih khomi a tlawmte ca cu an rei. Natein democracy san kan kalpi lai ti kha an thiam ti lo. Laimi kan idea cu atu tong Chinmi kan idea cu kha kan tang peng ko cu. Hi ka zong ah hin nu khuaiṭan ti hna buro kan hmang cu. Democracy ah nu khuaiṭan um lo cu a zami ṭaw le lu thiammi aho pom mi phun ho lu mio makhoi di lu mio makhoi khi manak medum zeihmanh um lo cu mu. Le ka zoh tikah khan oh democracy nih lansin kan phan nak ding ca phunglam kan suai nak ding ca hin kan politician vialte hi America phan hna seh thla thum thla li nak hi ra hna seh law vei democracy hi hitin a si practical hiti ai hmang kho timi khi i fiang na seh tha ka ti cu. Kha kei ka ruah peng. Cun Tawhlanzi tama zong khi kanmah hna an i biatak nak tein democracy hi zeitin dah a si timi kha an nih a hmunhma an um lo tikah an chim khomi kha a tlawmte ngai cu. Kan chimmi khi an fiang kho lo. An fiang kho bak lo. Mah khakha kan nih zong cu kan theimi si lo i i a ram ah kan um tikah zeimawzat cu kan thei ve cu aw. Democracy sini kong hna khi kan va kal i an kan chim ko cu ah America ram ah ummi democracy federal pi ram nan ka chim. Ram chung ah va kal nan chim la Pu Thomas ka ti le ani chuak ah si ngai tak ma hi ka ti. Le cu ka chim duhmi cu zei dah si ti ahcun democracy zong kan thiam lo. An zapi ten Lai le khi MP zong nih an thiam lo. Turashima zong ka chim ko kho. Turashima si ko lo te. Atu chan khen khen na ngi re democracy ga ro lu de re ကျွန်တော်တို့ဖွဲ့စည်းပုံလောက်တုန်းကပြည့်စုံပါတယ်လို့ကျွန်တော်ထင်တယ်တကယ်လက်တွေ့ကြတော့ဒီအားနည်းချက်ရှိတာก็တွေ့တယ်ဒီစုလက်သူသာချွန်းဟိုင်လေကန်ကန်ရာတုကနက်ဒင်းချာကန်ဟန်ခန်နေအာ leadership และทูซุลตุตีอันราตุกนัก system มาหินไว้กันครัวนิ่งต้องช้ำบ่ practical ต้องกันช้ำบ่ Timi khi ka hmuh le cucaah cun zeitindah hmailei kan kal kho lai timi tu cu a tanglei kha vum ko selaw mu. Si minute hlei thum hlei li hrawng ka chim rua. Kan chim lu cu community kan thiam hau. Communism zong kan thiam hau, socialism zong kan thiam hau, democracy zong kan thiam hau. Naten democracy cu atu cu vai kanmah cun a ngai lo cu kan chim sawh cu democracy cu ruah ding si lo cu. Kan tei tikah a tlingmi nih dakaw democracy nih cu hluttaw ah aa tlingmi nih dakaw an va tuah te lai i vei si cu tu cu a hman zong kan hman ding si lo cu fawinak ahcun mu a caan zong si rih lo cu. Natein ka chim duhmi cu community socialism communist a democracy zong cu hei ti ko sih. Kan thiam rih lo tikah ခေါင်းဆောင်လည်းမလုပ်တတ်နောက်လက်လည်းမလုပ်တတ်ခခအားနည်းချက်ရှိတယ်ကဲလုံး Siseh, zeilo kong te kan van hal chap mi te kha teh minute 2 hrawng na van chap kho lai maw? El kai long ownership kong timi cu Owner, atu owner, CNF khi ownership ti si loin lahkhah peknak kong timi te kha. E ma kha ka ti ko. O sia vai kan ni cu Chinland Club kha kum hra a rak dir thok an dir i volunteer kan tuah lengmang tikah a ṭhangcho kho lai lo. America ram ah cun volunteer GC ah a ṭhangcho kho lai lo. Mah caah cun ṭha te kan i ceih kan i ceih vai full in siseh full in i lak ko seh kan ti i 2016 15 kum dong le ah khan nangmah nih kan rum piak ko an ka ti kei zong cu ka lu cu ka khiu ve e kai thawh ve kai thawh ve nihin ni tiang keimah ka ruah ning ahcun mu kei cu CDF zong kha tuante Zophei kan dir ka peng lai nan ti si ahcun fu tham i lak ve u ka ti hna i kum 2020 tiang ka tuan ah hin ka ṭhawnter khomi um lo natein ka tlakter lo ka tlakter lo i atu hi ka ummi vialte cu he zeimaw za ṭuanmi an si le vei America ram ah cun zeitindah volunteer ka duh le Chinmi phungpi thisen kong ah Volunteer rian kan ṭuan lai timi khuaruah ning kha a hlan lai le kan khuaruah ning kha atu cu a hman zong hman ding si ti lo cu. Si si. Hman ding si ti lo. Zei paoh si ah atu zong hi micheu cu an ti. Kannih cu kum si 15 16 tiang Chinland Club kan ṭuan cang tikah uh, khi khua kip local vialte zong kha an bu an ba ngai cang. I volunteer hi kan family ca rian kan ṭuan tikah volunteer rian ṭuan kha ahohmanh nih zeidang si lo tangka va hal timi hrim kha mi thisen zong nih a tlin ti lo. A khate si tikah khan vei micheu nih cun a tam tuk vuan ṭhan nan um an kan ti lio kha micheu cu a puai lo. Hin nak hin tam deuh la ko local nih hin vei hihi kan tuah kho ti lo kan re the tuk cang an ti. Le cucaah cu tam deuh hmanh khi um seh law mah nih khin tangka chuahpi ra seh tangka an kawl lai an chuah an chuahpi mi kha ve hna seh mah system kha ra kan kalpi u law a ṭha deuh le a kan timi zong kha an um. Nate kan kanmah zong kha kan ngam thlu ve lo. Kan ngam thlu ve lo. Le cucaah cun ka dua le Chin miphun Chin rampi le Chinland pi a zalonnak ca i ve rian kan ṭuan lai ti ahcun volunteer timi kha cu America hramnak cu a ruah zong ruah ding si ti lo cu lai le le lam tu cu tu ka chim bantuk te khan an khuaruah ning nih a phan ve lo lai ve lai lo i ve va chim ko na seh. America ummi nih an ka cu ka bantuk khuaruahnak cu kan kal tak ding si cang cu. Ralkap lai le ralkap khi lakha an ei lo kan tin hna lai lo. Lakha an ei dih. An paw kan cawmi dah cu lakha is cu le hi ka in a ngai ti ko lo cun kan na pawl hna le Danius kong pawl hna cu zei kan ti lai tlangval bantuk kan si ca kan i pe ngam cu. Family cu an pe big family cu an i pe ngam lo cu. Khansa khun ma ma si ကျွန်တော်တို့တေ social security တပြောင်းမရပဲမီမီထဲမြောက်နာမဲ့တူတွေပါကျွန်တော်တို့ကတော့စွန့်စားလို့တာလောက်တာပဲခက်ခက်ကန်မဝဲလေးစကောလက်ကချင်တူမီချိုချင်းမီဖုန်ပီချင်းလန်ပီနာဇလောနက်စာ rian kan ṭuan rih lai yi si ca tiah khan cun hitin kan tuah lo ahcun zei cu kan chuahpi ko lai. Le cucaah cun hi hmailei hitin khu an ruah hi hmailei GC ca hitin lo ahcun America ram cu a si kho lai lo ti kha va ruat cia ko na seh thil ṭha na ka halmi zong kha thil ṭha si ko. Sin sim ha ta a kan thei lawnglawng ah khan kan lung a si mu. A tling maw? Tling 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 siseh siseh ṭha ṭha mah te kha ka van tenh duh ta nak a ruang cu vei si. Si hmailei ah US ram kan phak ka ahcun a khua si zongah a zei paoh ah khan volunteer in ṭuan kha kan rak huam i kan i pe cio ko. Asinain sau deuh kan van kal te ahcun mah kha long time caan a kal kho lo. Cucaah cun keimah pumpak dirhmun zong in a si a zei bantuk hmanh ah hin free in rianṭuan timi hi vai biatak tein ka focus duh ti lo ka ti lai cu. Mah kha si hi bantuk hi a herh hrimhrim ti kha ka ruahmi a si ve. Le atu i Pu Hmung nih a van chim bantuk khan advice a van kan pek bantuk kan hmailei ah kan ralkap kan dothlennak hi kum kua kum hra zong rau kho rih. Cu bantuk dirhmun a si tikah CDF kan upa le hna zong hi zei kan ti lai supporting committee an si zong ah hin volunteer in saupi tiang kha kan ṭuan huam lo te kho men. Cucaah kha bantuk ah khan kan rianṭuannak a nunnak hnga ding caah cun zeidah a herh timi zong kha atu tein kha bantuk te kha i ruah cia kha Pu Hmung nih advice an kan pekmi kha a ṭha ngai tiah ka van ruahmi a si. Sisehlaw cuti si ahcun hika hin CDF Hakha Pu Siang Kung hi cu hi question he pehpar in a hnu cem ah kan i chiah lai i Thantlang lei in kan van sawm lai i hika hin Thantlang CDF Sporting Committee ah secretary an kan ṭuanpiak liomi Salai Thang Ci kan van sawm lai. Seh, Salai Thang Ci nangmah caan van si seh law. Siseh, Pu Bik hi bantukin biaruahnak ah na van ka sawm ve. Cun ka ṭuanṭi hawi nih caan hmang ding ah nan van ka telter ve caah kai lawm. Keimah cu Thang Ci ka si. Thantlang peng Sopum tu hi Texas ah ummi ka si. CDF Sporting ah hi tu lio hi rian ai khinh ve mi ka si ti te kha tlawmpal te keimah theihnak ka van tuah duh ta le. kan pale nih an chimmi bia kha a ṭha ka van zei kan ti la ka van chim ve cu ka hrawk la ti tu hi ka phang asinatein biaruahnak ah ṭhu ve mi kan si caah khan question te tu ah khan kei cu question ka ti tikah nangmah nih na question le ram huap maw vawleipi huap maw ti bantuk i khi ṭhutnak tampi kha ka la lem la lo. Le baunak timi kha question a si ko caah khan kan chambaunak ka ruah timi le cucun zeidah kan ṭhanchonak ding timi kha second question si ko i tu lawng kha ka chim la le a zeidang pi kha cu kei cu tampi ka chim lai lo i kan chambaunak bik tiah ka ruahmi cu a pakhatnak ah kan i fonh khawh lomi kha si ko tiah ka ruah. Kan i fonh khawh lo tikah hin kan chanbau bik tiah khan a pakhatnak a fun bik bantukin zeidah kan ṭhawnnak ding ti zong ah khin a va si te ko lai tiah ka ruahmi cu a si. Cucun Laimi hi an van chim cio bantukin ownership ti bantuk kha van si i atu lio ah tlawmpal te ka ruahmi cu diplomacy ah kan chanbau. Mah cucun leadership ah kan chanbau, cun commitment ah kan chanbau tiah ka ruah kei cu phun thum in. E tahchunhnak ah CB te hna khi kei cu an i ṭhen i zei ruangah AA an sawm ka ti si ahcun diplomacy si ka ti. Diplomacy ah kan chanbau siloah leadership ah kan chanbau kan ti la maw? Kan leader hruai tlawmpal te a chanbau timi remh khawhnak kan neih lo tikah khan vai roihnak te khi a um ti khin ka hmuh ning te khi a si le khi bantuk te khi i rem kho cio hna si law cun commitment a tlawmpal ta ding law Laimi hi atu zan a chim cu kan thiam bak hna ci ei hau cio zong he nan commitment ah cu kan chanbau bak zakhat a zakhat in kan chimmi pahra lak ah khin commitment ah cun pakhat hmanh kan tlin lo ti cu ka hmuh ning si ko. Keimah lila zong chimmi hi commitment lei va kal ah khan cu tam tuk ka chanbau dingmi kha ka chanbau mi zong kha si tiah ka ruah le cucu pathum te a tlangpi in kan chanbaunak ah ka hmuh ning ka ruah ning a si. Cucun pakhat te van peh chap ka duhmi cu personal attract mirang ca pa kha kan van hman tik ah hin a ruah zia kan thiam u law pasek kan hmang ngai i soisel i soisel zong khan a bu maw siloah a huap pi in cutin si hna u si law ṭha lo maw ti lei kam i chim in personal bak in kan i timi hi cu kei cu kan ṭhinh bak ding si tiah ka ruat. Tahchunhnak ka chim si ahcun tilim operation 1 2 3 4 kan nei kan nei i tahchunhnak ah sidang kha kan chanbau bak ko la. Kan chambaunak a tam tuk ko la. Asinain kan chanbaunak kha nan chanbau e va ti kha chim hau ah ka ruat lo kei cu. Hruaitu nih meeting ah indoor ah biaruah an nei ko hna i ai ka zawn hi kan chanbau hna hi hitin kan remh kan ṭhawng la ti tu khi i ruah ding si ti ka ruah. Tahchunhnak ah Vaurawng ah CNA lei in maw Chinland Club in maw siloah CDF lei in maw biaruah an van sawm hna i cu CDF cu cutin an um an ngai lo an ti CDF lei in van chim ah CNA cu cutin khatin an um an ti tikah khan minung hi kan kan tlamtlin lo nak i soisel cu kan i fahsak bak cu nan mi hngan ahcun a ko ka tlamtling lo e si ko na ka soisel mi kai ram ko se kan ti na tein kan lungchung cu kan thinhan cemmi cu lo nak i soi hi si cu tikah CDF ralkap timi zong hi minung a za za ai um ve mi an si tikah hin chungkhar rualchan neihniam u le nau hi a um ve mi si tikah Fak tuk i soisel an ton ahcun an chungkhat sahlawh rualchan zong kha an thinhang cio ti khin a um. Kha tikah thinhannak tete a um a si ah khan cun kha tete kha van i khawm sual i kan dothlennak ah i funtom nan timi zei ruang dah kan i funtom lo kan ti lengmang i a hnursuan tiah kei cu ka ruah. I soiselnak nih hin. Ta te van kir ta ning law hlan ah khan zeidah si CBC USA nih tangka zeimawzat a fail ruangah fak tuk in online ah khan biachim in um ko kha mu. Nan theih ko hna cu. Kei cu herh ah ka ruat lo kha kha personal attack si ka personal in attack a tuah ding si lo. Chanbaunak kha cu indoor ah meeting an tuah ko hna upa pipi in si ko hna ni ko hna i ti ding cu si san. Online an chim tikah video cu social media chan si le an video clip te te khan van cik ciammam le atu kei bak chimmi zong an cik ta sala theih lo va si. Le an van cik tikah kha biaruahnak kha full i tlamtling te a ngai lomi hrangah cun tam tuk an thinlung a rian a va ṭuan lai. A sining kha an va thei thlu ti lo, an va pur, an va check hlat huam thai ti lo tikah pakhat le pakhat i hmuh thiam lonak a hong kar, thazaang a hong der vima ti khin kan um ti khin ka ruah caah khan a zei kum hmanh siseh law i soiselnak kan timi pakhat le pakhat an CNA an der e, Chinland Council an der e, CDF an der e, cucu san an tlai lo e timi social media kan i ti lengmang mi hi cu kei cu kan thazaang dernak kan chanbaunak bak si ka ruah. Cucun van peh ta rih sih law chanbaunak lei kam a si ko caah khan te i fonhnak timi zong hi zei kan ti la Chinland Council tangah kan i fonh dih ko mah hi CNA kan vai fonh lomi PDF pawl khi CNA an vai fonh lomi khi fonh lo a si lem lo. Chinland Council khi van zoh hna hmanh u sih. Council cu CDF le CNA le MP nih ṭha te dirhmi bu nganpi a si cu. Khi tangah kan um kan i fonh ko. Fonh timi cu a phuntu va tam tuk na si. CNA i va kal i vai fonh lawng khi fonh a si lem lo. Chinland khong fonh i lungrual te kan um ahcun cucu fonh a si ko. Le kan i fonh khawhnak i kan um khawhnak tu ah khan ṭhawng te lungrual te kan um tu khi a biapi mi si. Eh, CNA nan vai fonh lo e kan ti le fonh le fonh lo ah kan buai le kan thazaang ṭhawnnak kha a um hlei lo, a dernak tu. Le DNA kan i fonh kha a ṭha tuk sinain kan i fonh khawh ve lo ahcun Chinland Council i kan i fonh khawh fonh khawhnak te khan diriam tein thazaang pe ko hna usih. Cu cu kei cu kan thazaang ṭhawnnak si ko la lo mat ka ruah. Kei cu khi Kawlram huappi e ramleng huappi e ti zong kha ka va chim kho lo, cun ka va ruat lem lo. Le kan Lai tlang Chinland huap te kha ka chim duhmi si fawn ko le mu. Cucaah cun kan i fonh khawhnak tiang ah khin kal ko rih hna usih law hmailei ah kan pale nih fonh khawhnak lam ṭhawng deuh an kan kawlpiak khawh ahcun cucu thil ṭha chinchin kan panh thluahmah ko la seh ti hi kei cu step by step kal awk a si tiah ka ruah. Cucun uh, Kei cu fonhnak timi kha a dernak zong a si, a ṭhawnnak zong a si, pakhatnak a si. Ah khan a fonhnak kan ti tikah hin ram ram chung i krawng lawng i vai fonh u vai fonh u ti i ramleng i kan i fonh khawh lo tu cucu kan thazaang he a ṭhawng hlei lam ti zong cu ruah ve hau. Na fonh ve zong cu a hau kho men ko, a hau la. Fonh cio cio i fonh viar zong la tiah ka ruah le. Cucaah cun tahchunhnak ah tangka kan thawh ning te zong hi van dawi ta hna usih law tlawmpal te minute pali nga cu ka nei rua ka ti le. Cucaah cun tahchunhnak ah CNA CNA ti a ṭangmi nih CDF hrangah thawh bur an duh ti lo. CDF CDF a timi nih khin CNA hrangah thawh an duh bak ti lo. Cu tikah cun i fonhnak kha a kham bak cu kha karlak nih i fonh ti lo. Cunak cha cun CNA kha Chinland Army si ko. Chinland huap kan army si. Thawh bak ding. Zakhat na thawh ko cun 70 thawh ko a poi lo cu. CNA CDO de tantara au chau yin si bantukin zei tila 30 te fangkul te va tho ve ko na pengtlang ah khan ka cu nih cun ṭhawnnak tampi a ser la tiah ka ruah fawn. Tahchunhnak ah tu ah CDF Supporting Committee in rianṭuanmi ka si le CDF ah hin na neihmi thongkhat kha a ningpi in rak tho ti zong khi kan chim caan zong cu va um men ko lai e. Asinain a tam u cu CDF ah hin na neihmi thongkhat thawh na timhmi ah khan zahnih zathum tal rak tho ve ti tu khi si kei cu. A ningpi in rak tho hrimhrim ti zong kei cu khi zakhat zakhat ti lem. Zeicah cucu ka hei ti ti si ahcun kan kan dothlennak ah hin atu ral kan dohmi atu hmai thla in cun kum nga kan tling lai i kum nga kan kalnak hin CNA lo hin kan tlamtlin lo bantukin CDF lo in CNA zong an tlamtling lo ti cu ka cohlan. Cucaah cun CNA lawng nih ral do hna sehlaw an tei la ma tei lo teinak kong cu kan ceihmi si lo caah ka chim la lo. Chim awk a ṭha lo. CDF lawng zong va kal hna sehlaw an tlamtling la ma tlamtling lo ti hi kan chim kho la lo. Cucaah cun ai fonmi ai bawmmi i fonh ka ti tikah Chinland Council tang i fonh khawh a si ka ti kha mu. Cucaah cun an i fonh khawhnak lam tu kan kawl khawh dingmi cu an pahnih nan thawn CNA zong ah 60 70 va tho ko u. CDF zong ah 30 40 va tho ko u. Mah ti tu khan te cu kan kal awk a si ko ti te hi ka ruah ning a si le kan dernak bik cu kan i fonh kho lo. Cun pakhat le pakhat kan i soisel tuk. Tahchunhnak ah tilim operation phone hna kha CDF Thantlang cu ee ti le an kan ṭhuat thluahmah ko cu aw. Asinain kha lio ah khan ṭha te van chim ko cu khi 100% ti si le ṭawan a latu tangka lei in cun ṭawan a latu cu kanmah CDF Thantlang dawh kan si ko cu mu. Le anmah nih an van i kenmi cu an dih ve cio e khakha cu. Nain ka hei chim duhmi cu kha bu khan he ti online an kan phomh tikah khan rian a ṭuan vemi hrang khan tha a chia ngai cu. Le khi bantuk tete tu khi cu upa rian ṭuanmi lungfim a chung i ai hlinh taktakmi nih cun kan hrial awk bak a si ko. Tha tu i pek ding a si. Tei kan duh hna, tei nan cio. Kanmah lawng nih tei tei awk a ṭha lo ti cu nan i fiang kan i fiang cio ko hna cu. Le tha tu i pek an si ko ti te tu khan ka van chim duhmi siseh law biachimnak caan kan si si le peh tu kan van peh ṭhan te la tampi ka lawm. Sese CDF Thantlang lei in Secretary nih bia chimmi a ṭha tuk hringhran kan i lawm. Keimah ka hmuhnak ahcun CDF Thantlang hi inn le lo zong kan sung i kan ral dohnak zong hi a van tam tikah a rethei bikmi, a thaba bikmi kan si men lai tiin ka van ruah i cucaah cun CDF eh CNA van tinak ahhin question a ummi cu si nihin ni caan ahhin tangka thawh len le kan thazaang a der fawn cang. Nain kan ralkap pawl ka khin an um ko fawn. Ramlak ah, bo lakah ka khin an, ram an hngak ko. Kha bantuk a si tikah khan hitihin van kaltak awk le an ṭha fawn ṭung lo. Kha bantuk hmunhma ram an hngaknak ah khan le CNA kan ralkap pawl nih khan le an um fawn lo. CDF te nih khan ṭuanvo an lak le ram kha an hngak ko. Kha bantuk a si caah khan CDF Thantlang hi ka van ruah hna tikah hin kam khat lei ah CDF Thantlang kan ralkap pawl hna hi zaang an fak ngai i thazaang zong mipi nih kan van chuah cio ṭhan kha a hau ngai tiah khan ka van ruah. Le hika hin CDF Hakha Chairman President Pu Siang Kung hi ka van sawm lai i bia ka van tenh duh tami cu kan hal chih duhmi cu CDF pawl cu raltuk lio ah vei an duh paoh in an zaam an ti lai maw, an duh paoh in raltuk liopi zongah an kir ko ti bantuk phungphai tete bia kha van theih pah lengmang a si i mah cucu CDF Hakha zong cu nan si maw? Mah hihi kha bantuk an chimmi kha aho te khi dah an si? Nanmah hna cu bantuk in cun nan si bal maw? Timi kha Thantlang zong nih next ah khakha nan si sual ahcun van chim te u law mah te cu Pu Siang Kung kha van hal chih ka van duhmi si ka question cungah siseh nangmah caan. Na aw kan thei lo ee. Na aw kan thei lo. A ṭha cang ma? A ṭha ṭha. Okay. Sorry sir, ka aw mic pahnih um i a rak lo si la. Si pakhatnak ah hi bantukin Chinland Club ai aw cu ka si lo ti na tin hi kan kan u Pu Ṭial Mung siseh cun GTRO in te hruaitu hna he hmunkhat te ah kanmah te hmanh bia kan ruah kho lo i tu bantukin hmunkhat te biaruahnak te kan ser piak ca hin kan i lawm bak ti te kha hmasa lawmhnak na sinah vun chim ka duh te hi kan religious and political channel neitu Pu Al Glenn cungah lawmhnak vun chim. Hi bantuk tete biachimnak na vun tuahmi hi ṭha ngai. Tuzan zong mipi zeimawzat nan ngeih lai thaizing kip tu zong kha va karh luai mai ding si ca khan kan i lawm. Cun a pahnihnak ah mipi hna zong hi bantukin tuzan ah kan ruahnak ah kan telpi mi hna nan cungah kaa lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Keimah ka biachim hi cu comment uar phun ngaingai khi ka chim tawn i tuzan zong comment zong kha kan pe u ti zong kha kei cu ka van chim chap ka duh. Cun a hleice in Thantlang GTR hruaitu pawl he pumpak in ka theihmi hi atu hi nan si lo na tiin nan aw an te ka vun ngaih ca khan nan cungah kaa lawm tuk timi te zong kha vun chim ka duh. Cu hlan te raltu ṭi peng bawmchanmi hna kan si tu bantukin kan vun i ton khawh ca khan lawmhnak chim lo um kho lo timi te kha biahmai chia vun chim ka duhmi si. Hi ka hawile pawl nih an vun chimmi kha ṭha ngai i hi kan Zophei lei kan u siseh hi kan u Ṭial Hmung siseh nan chimmi kha ka vun ngaih din te ṭha te khan ka vun ngaih din nan chimmi pawl kha tling zong tling ngaingai tiah ka ruah. I keimah tu hi cu very straight taktak kan ka chim lai tawi taktak in lim khawh kaa zuam lai te. Hi ka in kan naupa Pu Al Bik Lian nih question a kan halmi te kha a luan ciami kum nga chung kan kalnak ah hin zeidah chambau bik timi kha pakhatnak si cun a pahnihnak kha hmailei te zeitin kan kal lai timi khi si ko. Number one biahalnak le a pahnihnak number two biahalnak kha aa tlaimi te si kan ti lai cu ti. Mah ca khan ke kha cu voi khat te zong khan vun lim khawh kaa zum ko lai timi te kha vun chim ka duhmi si. I keimah pumpak zei bantuk minung dah ka si ve timi kha intro ah vun chim ka duh. Hika hin kan naupa Glenn chan ah ka theih lai. Amah hi Washington DC ah khua rak sa bal ve mi si tikah khan a luan ciami kum 20 le kum nga hin DC hin khua ka rak sa ve cang i mah lio ah cun Khrihfabu hi member 70 in Khrihfabu kan rak thawk. I kan rak thawk i atu Dr. Roland Van Bik hi kan pastor rak si. Cun a hnu ah khin atu i pastor Dr. Duh Kam khi pastor kan rak lak mi si. I phi ka vun chuah duhmi zei si kan ti ahcun Khrihfa pa kaa tel ve, Khrihfabu dir kaa tin ti kaa tel i mi kha Malaysian member tete an van karh thluahmah i mah tikah khan kan pastor te zong ka rak timi ka rak ruahmi hna cu kha hmunhma kaumi kan zoh hna lai, vawlei hi kan zoh hna lai, hmai lei ah Malaysia rami vialte tlummi hmunhma hi kan kawl hna lai i hmunkhat te Khrihfabu hi Laimi cu Khrihfabu ṭhen hi hmai lei ah an duh tuk te lai. Laitlang i Khrihfabu cio maw, Baptist, CJC, UPC te bantuk maw si lo le a pengtlang maw Khrihfa hna dir te lai, mah bantuk kha kham kho ding i tu te hin step kan lak piak u ti kha ka chim bak mi si. I kan pastor cu an theih lai maw? I sinatein thil timi kha kum li kum nga a vun rauh tikah khan ka saduhthah kha tling ve lo. A tling ve lo i Khrihfabu pali in kan i cheu. Washington DC um hi Khrihfabu pali kan i cheu i kum 20 le kum nga a rau i member hi thong hnih tu hi kan si lo bu li fon ah hin mu. I ka chim duhmi cu Indiana i Khrihfabu nganmi bu khat zat kan si lo. I ka saduhthah kha keimah pumpak cu tling lo timi te kha vun chim ka duh. I ka thinlung te le cun Laimi zei kan hi bantuk ramdang pi te nitlak lei ram ṭha tuanbia bantuk kan theih tawnmi America ram na kan phak ahcun Laimi te hlum khat te um ti usih ti te kha ka saduhthahnak sana tling kho ve lo timi te kha vun chim ka duh. Mah rual rual in ka rak chim tawnmi cu Muslim pawl hi ka hngar tuk hna ka ti. A ruang cu Muslim pawl khi anmah Quran Bible ca a zah deuhmi paoh nih khan thlacam tik a hruai si. I zei bantuk a chambau zong ah seniority kan ti lai ma khi bantuk upatnak khan nei i biakinn zong khin nih khi an i ṭhen cio lo, bali nganpi ah khan sawn ning an i zan lei ti bantuk khan i pum hna i kanmah kan umnak America ram ko ko ahcun ka dang cu ka thei lo mu. Keimah zung ka kai nak pawng hin sawn ning ani cu palik motor panga puruk nan congh lam kha an phi dih ko ti bak khin an i pumhnak kha security in lak piak hna ti bantuk khi si. Ka rak hngar tuk na ka ti. Mah cu ka saduhthah tlamtling lomi te si timi te kha biahmai ṭhi ah tuzan i kan question kha a beh bawmtu ah khan vun chim ka duhmi si. Cun raldo kong he pehtlai hin keimah cu tutan ah Spring Revolution a vun thawh bak in ka thinlung um ve mi cu Laimi bak he tutan ah CDF um bal lomi an vun dir, CNA ralkap le kan neih ciami kan u le an um mi kan vun i bawm ahcun kum caan tawi te kan tei lai timi kha kei cu saduh ka thah bak mi si. Kum tawi te kan tei kho timi hi kei cu ka rak ruah. A ruang cu vawlei cung tuanbia nan theih bantukin a ṭhawngmi kan ṭhawng peng lo te. Tahchunhnak England rampi a ṭhawng tlawmpal ah Rome chan timi kha a rak um tlawmpal ah England a um ti bantukin French, Germany ti bantuk an lar na tin atu ah American chan vun phan. Cun hlan lio ah kanmah Asian ram kan si cun Mongolia i atu i Genghis Khan timi te hna khi rangtum tilawng le vanlawng um lo chan bak ko rangtum in te Taluk rampi hna cu rak lak dih deng ti si cu mu. Kei chim duhmi cu i ruang bak usih law ral hi myohlan ral hi kei cu kum nga hai kan rau le lu ti khi ka rak dirpi mi si. I ka ruahnak ah khan cun kum khat ah kan i fon lo, kum hnih tal cu kan i fon ṭheo lai, kum thum tal cun kan i fonh bak lai. Laimi hi kan pa le pastor zong tampi um i i fonhnak lam tete ah kan kawl pek lai, ral hi kan tei te lai timi te hi ka rak ruahmi si. A Atu zong tahchunhnak ah nizan tini Rungtlang i CDF Hakha hruainak in ral kan tukmi khi zoh u law khi tluk Rungtlang ngan mi a ngan bak Google Map in zoh hmanh u mu a ngan taktak khi si ka dangdang Laitlang in an theihmi camp rak chuahpi dih 15 16 a let 15 hlei a let 20 ngan mi si ralkap zahnih fai zathum deng nih kon kai hoi ma man cu 70 lam an tlau i Rungtlang va kai mi khi zal 50 man tling lo ma nih khin khatluk inn le lo vialte ralbu inn vialte an duah dih ko cu mah nih a langhter mi cu i ruang bak usih Laimi cu kan ralṭha ko timi te kha tlawmpal te vun chap ka duhmi si. Cun na halnak khan ka vun lut ko lai i atu nai i CDF an kir i an zam i ti bantuk kha cu Lai Lai le tawng cu kan chu i a fall pa mi kan lo lai um ko sel ti tu zan cun ka vun ruat rih lo i zei kan te lai unity le kal kan duh ca khan i atu tan i Kawrong le kan ralkap pawl zong nih bia an chim i ka uar lomi te cu CDF le CNA Kawrong ral kan tu ti ko kan i daw ko hi ramleng nan si supporter nan sin timi khi kei cu ka uar bak lo tuzan ah kan chim na. Zia nan dawt ko cu zia CDF zong cu CNA an luh dih lo CD, CNA zong cu CDF an luh lo ral kan tu di kan tu di kan tu ti hei ti than hei tin than i then than CNA ralkap zong nih ka Chinland Club sinah phundang chim CDF pawl zong nih an support ah cun phundang chim kei cu ka uar lo. Fiang dek chim na. A zum zong ka zum lo. Mu. Cun hi ni tiang ah a chambau bik tiah ka ruahmi cu keimah pumpak cu hika hin atu nai ah ka hmai le ka hawile pawl zong nih nan hman lengmang mi wording ka lak ahcun ownership kan ti lai te ownership timi kha CNA CNF kha kan tleiter to hna number one cun kan u le zong si kan upat hna. Keimah pumpak cu hi kan Pu Zing Cung chairman pa zong ka ruah cangmi si 24 November December ah. Mu. I tuzan ah hnulei ah chambau rua tiah ka ruahmi te mu kan chimh hna lai a ngaimi vialte. Kan u le nih hin mu Pu Zing Cung zong amah pumpak ka ruah bakmi 2024 dongh lai ka ruahmi cu kan u pakhat na si ka ti mu cun keimah ka dirhmun cun Hakha peng ah Hakha peng nih kan minung zong kan i ruahmi na si i khem na um chung vialte kum zat um nan theih dih. Hakha voi khat man kan tlawng lo cu Hakha ram voi khat man lam lo cu CNA khem in Hakha phak cu har lomi khi si. Mu ziah cun bia kha fiang te chim hau. Tu ta cun GS thla hi si ahcun Senthang bawi lio voi khat a tlun ka theih. Mah nu a tlun ka thei ti lo. Kum li chung ka ṭuan ah tu ke hin day one bakin hruaitu ka ṭuan in hin tiang ṭuanmi ka si. Kei chim duhmi cu kan tuah khawhmi te ah kan tuah khawh lomi cu ka chim lo. Hei tuah khawhmi ah kan tuah lo an tuah rua lo tiah ka ruahmi cu kan u le simi nih khan kan ram tia ra in maw Hakha peng ah ra hna sehlaw caan vun pe ve ko hna seh zan khat riak te cu rak i thawh hna sehlaw kha zeidah nan lawr in ṭhu dir nan thawngpang lo kan i theih hna hi kan mit te hmu lo cu kan i tlawng hna va ti hna seh Zophei ram zong kal hna seh Lautu zong kal hna seh Mara ram zong khi anmah pumpak he tlawng kho hna seh law kan nau le te khi biaruah hna seh number one mu ralkap pawl ground mi khi cu number two ah ramleng supporter vialte zong atu nang man tuzan ton nang na kan tuah ca tu GTR pa nu kan tong ko cu Tahchun kha bantuk tonnak te zong kha hei kan tuahpi selaw kum khat ah voi khat voi hnih te maw zei kan ta lai meeting biachah agenda chuah i biachah ding si lo man ah khan zeitindah supporter pawl zeidah nan lawh ni ni tiang kha nan i zuam ve a tha tuk he zeimawzat thil nan tuah kho ve ka ruah lo pi nan hei ti bantuk te zong khi hei kan ti ko seh law u le dirhmun pakhat te khin biaruahnak hin kho sel conversation maw Mah khin thilri tampi khi thil tha chuah pi lai tiah keimah nih ka hmuh mi si. I kha bantuk a kan tuah lomi kha amah pumpak sin zong ka chim kan uh ko kan u le dirhmun in kan uh bak ti kha ka chim cang mi si amah zong na theih mi si. Amah kha tahchunnak ka lak mi si mu tahchun hai ti ko usalaw hruaitu zong si a si ca khan hmai le hruaitu cu na thleng lengmang lai. I Laimi mi tlawm te bro zat te kan kan si tunai Khrihfabu zong ka chim bantuk te khan atu ah rian kan ṭuan tikah a khua in a peng kan kal tik zong ah khan atu bantuk thinlung tampi aa cheu tikah kum khatnak ah kan tuah lo hmanh ah kum hnih tang tal cun tuah awk si ka ti. Kum hnih nak kan tuah lo zong kum thum nak tal cun u le nu le pa deuh u le cun kha bantuk te kha kan tuah pi hna seh law thil ṭha ngai ngai si hnga timi te kha vun chim kan duh. Cun her ah cun keimah ka duhnak lamang ah cun atu bantuk in te CDF ralkap CNA ralkap hruaitu deuh mu le kanmah supporter zong hi phuli voi khat hmanh kum nga chung kan i tong hna lo. Kan i tong bak hna lo. Zia kan i ton ko lo Zoom ti cu ton har tung lo ta chunnak ah zapi si lo hmanh ah hruaitu level tal cu tonnak ti biaruahnak tim kho si lo tha tuk hnga lo maw timi ti khi ka thinlung ah kei kei cu mu hnulei kan kal cia mi zong hi cu chambau rua tiah ka ruah hmailei zong hi bantuk tonnak ti khi um kho si lo tha tuk hnga tiah ka ruah. Hi kan Pu Tial Hmung le kanmah hi RCT kan ti GTR hruaitu Zophei hruaitu le Pu Ṭial Hmung te le kanmah he kan rak i tong hna. Voi khat voi hnih mah kan i tonmi cu zeidah kan i ton kan ti si ahcun phaisa kan kholh ṭi lai i zeitin kan i cheu lai timi kan ceih a phi chuak kho lo. I amah nih hin mah kha cu capo bantuk ah vun chim ko ning lo ti. Zakhat kan khol lai CNA nih 80 kan i lak lai CDF nih fangkul in lak lai kan ti mah cun CDF phu nga kan si. Zophei maw Lautu Thantlang Hakha Senthang kan si mah ti khin ziam cu ting kha cu khol sul kan mah thong hra cu long kan ting lai nan mah 80 an ti na cun phu nga ne zemlo hrawng thong nga ci hrawng pe kan tin ko lai cu percent tlawm tuk kan survive ko lai lo 50 50 tal si seh ting khat kan hmu cun an mah thong 50 lak lo kan mah thong hra ciu tal kan i phaw lai kan ti zei kan talai mi tam deuh pe kan si ve cu tiah an rak ti ve i mah kha zei kan talai rian kan rak ṭuan ṭi kho hna lo mah te lawng cu kan tuah mi si kei chim duh mi cu thil hi voi khat a tlamtlin lo hmanh ah tu bantukin khua khat kan si peng khat kan si CNA zong cu min ah CNA va si lawng lawng an simi pakhat te lawng ka si kanmah khua lila in CNA an um nanmah khua cio zong tu i ṭhumi zong hi nan khua cio ah CNA CDF um dih ding an si caah khan kan u le kan pa le dirhmun atu bantuk ownership nan ti lengmang ve ca kha vun fon ka duhmi cu kan u le deuh hin tlang kan tang deuh hna seh law a ṭha nga lo mu ti ti kha mah ti kha a luan ciami zong ah keimah nih cun hi a chambau tiah ka ruah i hmailei kan kalnak zong ah mah te kan tuahpi hna seh law cu hmunkhat te mipi zong nih an duh dih atu ah Laimi ngaingai ti ahcun hmunkhat ah rian ṭuanṭi ka duh lo timi nan um lai lo an um lai lo tiah ka ruah keimah cu mu a tam deuh cu hmunkhat ah ṭuanṭi kan duh ko ral tei ṭi zong kan duh lawmh ma lawmh ṭi ngaihchiat ah ngaihchiat ṭi te a duh dihmi kan si asinain tu lio ah tuah khotu cu hodah si timi khan an theih dihmi si ma ca cun tu lio ah Chinland Council zong hei ti ko sih a min in te hruaitu hna nih hin hmailei ah tu bantuk sport ah kan si zong ah mipi si zong ah ralkap si zong hmun khat te biaruahnak deuh cu kan nei hna seh law atu in mipi vialte nih kan saduhthah si mipi hi tlamtling ko hnga lo ma timi te kha thil thung lei cang chambau hmailei zong mah te cu kan tuah tuah kho tuah usih law kan va tuah hnu i chambau lo cu ka lung sak hnga kuma kan kal na keimah cu mah te cu ka siar ngai timi te kha te pu al kan kei cu mah tu kha kom in na question pahnih kong kan vun chim ka duh mi si i raltuknak kong chambau mi tete kha hei chim hlah usih law a luan cia mi si hmailei ahcun kan tha thluahmah ko lai timi te kha kan leh khawhnak siseh mu ka lawm. Siseh, e Pu Siang Kung nih a van chimmi hi a ṭha tuk e. Okay. Se Pu Siang Kung nih a van chimmi kha a ṭha meisei. Tuzaan cu kan biaruahnak hi atu bantukin zeidah kan chambaunak taktak a si timi hi piatpiat tata tein frankly tein chimrel ko hna usih ti hi kei zong ka duhmi a si. Mah kan chimmi cu 2026 pin lenglei ah zeitindah kar kan hlanpi lai timi kha duhmi a si. E tu kha Pu Siang kha hmai ka van fonh lai na ti na te khan future hrang kha cu na van chim rih ṭhiamṭhiam rua lo dah ka ti. Le kan van chim ṭhan te lai i cuti si cun next question ah kan van kal ṭhan hna lai i atu kan chimmi bantuk zeidah kan tuah a herh timi te kha kan chim hna lai i a donghnak biachimnak zong kha ka van tuah ti lai lo. Atu kan chimmi vial khan kan caan kha khata khan van si te ko lai keimah nih conclusion ka van tuah te lai i se second round ah hika hin Pu Van Biak Thang kha ka van sawm lai. Siseh, ka lawm a voi hnihnak biachimnak caan ka hun hmuh ṭhan caah ka lawm ti kha van chim tak ka duh. Cun bia hi atu kan van chim lio hmanh ah hin tlawmpal te a hnu i kan hnu i chimmi nih khan khi keimah nih ka kan van chim duhmi te khi kap khat lei kap in kan lak rua ti khin ka ruah i mah te kha live in a zu a kalmi si tikah mah te kha van summarize van tuah tak ka duhmi um. Cucu cu zeidah si ti si ahcun zei ruangah dah hmai ah kan lung aa rual khawh deuh lo, rian kan ṭuanṭi khawh deuh lo timi ruangah hin kan kan tha chiat lonak ding ca pakhatnak ka rak chimmi kha Kawlram chung hriamtlai ah hin kanmah hi a lungrual lo bik kan si hrimhrim lo. A lungrual bik ral zong a tei bik lei kap ah kan si ko ti kha a pakhatnak i hriamtlai phu dang Kawlram vialte chung zong ah hin kanmah nakin a rak zualmi a buaimi lungrual cu chim hlah a buaimi an rak tampi ko. Kannih lungrual lonak hi lungrual lonak tiah fak tuk in kan ruah ding si lo ti kha pakhatnak ka rak chimmi si. Cun pahnihnak ah nu le pa, u le nau kan chan kan lungput kong te kha ka van chim i cu lungput chungah ka chimmi ownership timi kha Ti ko lo si cun khi Khrihfabu tiang zong ka chimmi si kha mu. E CNA CNF ti hna ti kha cu lungvar ka ruah piak hrimhrim hlah. Atu kha Pu Siang nih khan kan pa le CNA lei kap deuh ti hna ti bantuk khan na van ka chim piak ruat in ka ruah i sual sel van ka ngai thiam lo. E maka kha keimah ka original ka nu hrinnak lungput hrimhrim hi si maka kha. Khi zeitilai ownership timi lungput hi Khrihfabu zong kan ngeih cun Khrihfabu a buai ka ti duhnak kha si. I tahchun na atu zong keimah Zophei ram Council Supporting Committee of Global ah rian tuan hram thok te hin ka tel. Ka tel i cu ka tel nak in vice chairman ka rak si. Atu hi secretary ka si tu ten tham hin. Ka chim duhnak cu kanmah nakin a tuan kho deuh ve num sin a keimah kha hram thok ah a rak telmi ka si caah ka tel lengmang ding si timi zong khi kan constitution bylaw zong kan suai ding si lo ka ti. Mah bantuk tete kha mu. A hruaitu upa ṭhing cu dothlennak a dih hlan cu CDF si zongah Chinland Club si zongah cun biaknak lei si zongah cun a bik in tulio cu dothlennak kong si caah dothlennak i velo cu a dih hlan hi cu anmah nih an kan hruai a ṭha ko. Ti hrawng kanmah nih kan hruai a ṭha ko ti bantuk i kanmah nih kan rak dirh kanmah nih kan kalpi ti i ownership timi kha ka chim duhmi kha si. Khi zeitila ramleng committee Khrihfabu le zong kan i tel dih CDF supporting lei kap zong ka chim cun CNA Chinland Club zong ka chim kha CNA kan pa le dirhmun khan rak ka lak piak hrimhrim hlah ti kha zapi a ngaitu vialte nan si ah tuzan hmun khat a ṭhu ṭimi rianṭuan ti hawi u le nau le nan si ah mah te kha van van nolh thantak ka duhmi si. I atu ah hin tlawmpal te biadonghnak lei si caah biahram thok a van chim ding zong si nain biahram thok kan van chim tikah hin a ka hi kan khen lomi tete hi tampi i biadonghnak lei a voi hnihnak si caah van tak ka duhmi cu kanmah Zophei ram Council Supporting Committee of Global kong te hi tlawmpal te van chim tak ka duh. Zeicah ti cun khakha aiawh in sawmmi kan si caah khan i kannih hi Pathian nih lam a kan hruai caan tiang zei lai tuan deuh ah CDF Zophei Supporting Committee of Global tiah kan rak kal i conference kan rak tuah hnu nikum April conference kan rak tuah hnu in Zophei ram Council Supporting Committee of Global tiah kan kal i cu ahcun ṭha tein ramchung ramleng constitution bylaw kha zapi nan ngeih cio bantukin kan ngei. Cu lawng si loin a hlei tein Zophei ram Council Supporting Committee of Global hi community in kan base kanmah Zophei ram chung i ramleng ummi ramchung ummi tahchunnak kan chim si ahcun Australia Zophei community cun USA Zophei community ti bantuk cun a khua tete zong khan kan rianṭuannak thazaang si deuh hnga maw tiah kan hon base i kan zapi te EC hi minung kan tam ngai i cu chung tein cun hruaitu upa hi tha tein kan i thimmi global huap in a thimmi kan si ti te kha van chim ta ka duhmi si i ka chim duhnak cu kha bantuk kan sinak dirhmun zong khan a ra laimi cun kan nau le tampi a thiam a ṭhami tampi an um anmah zong nih tampi an kan chan lai a rauh hlan ah i kha bantuk tik zong ah khan a biapi tukmi atu i ownership kan ti lengmang mi zawn te kha kha bantuk lungput kha kan a ṭuan liomi keimah hrimhrim zong nih ka ngeih ding lungput kha si ti khi ka chim duhnak kha si i i tuten zong ah hin zei ka ti lai atu i kan pu siang zong nih chim bangin arsa ei khat timi zong ah hin meeting an rak tuah ṭi bal hna cun ni caan tiang zong hin kan thu kan dir ṭi ko hna khua kan khang lai kan rel ṭi ko hna i sihmanhsehlaw nihin ni caan ah kanmah le rianṭuannak hmun le hma zawn te tu in kan dothlennak hi lam kan kalpi cio timi te kha hika kanmah kong lam te khan von chim ta ka duhmi si. I biahalnak pahnihnak ah hmailei zeitindah kan ṭhut kan dir a ṭhat lai timi kong he pehtlai in tuan deuh kan rak chimmi chanbaunak vialte kha van nolh ṭhan a haumi tete kha um zapi nolh awk um lo hmanh ah hi cucu ahcun zei si ti si ahcun ramchung lam ramleng in hruaitu upa kan lungput hi cu kan thlen bak a hau kan lungput kan thlen a hau cun mi zapi mi zapi mipi timi hi mipi pa tin bia khi kal i mi zapi timi cu zei lai khi Kawl holh in pitu lu thu ti kha se te i mi zapi a aiawhmi hruaitu upa hi kan herh. Cucu mi zapi ti tikah zapi taktak kan ti tikah khan zapi cu a aiawh thimnak ahcun a tlawm deuh le tam deuh cu um lai nain mi zapi nih ramkip nih a huapmi hruaitu upa zong hi kan herh ti kha van chim ta ka duhmi si. Cun hihi hruainak ah hin Chinland Club a si zongah CDF supporting kan si zongah mino an tlawm tuk. Hihi kei cu ka dirpi zungzal mi si. I mino an tlawm tuk. Mino kan fale atu hin nangmah le keimah i din u selaw kan fa kan nau le nih voi te khat in thil thok awk ahin a har zong an i har kho men. I cu si ca atu te ahin supporting CDF supporting kan si zongah supporter pawl kan si zongah Chinland Club kan si zongah zei bantuk dirhmun ni atu kan dothlennak aa telmi bu kan si zongah kan fa kan nau le mino hi zei ti lai aa pe khomi a tuan khomi an um ahcun mu kan telh hna ding si ti kha mate cu hmailei kan riantuannak ding ca zeicah ti cu a karlak kan nih hi hlei kan si ka ti zungzal i kan fa kan nau le nih kan ram le kan miphun ca thil a rang nawn in ṭha nawn an tuah kho ding ko mi kha nangmah le keimah hin dawntu kan si sual maw? Cucu dawntu kan si sual si cun kanmah kha hnu ah kan i thawn a hau. Kan fale mino deuh a kal khomi, a ṭhawngmi, a rangmi, chantiluan a dawi khomi, thil a tuah khomi an um a si ahcun kha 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 hmunhma kan pek khawh hnak ding zong kha kan ṭhutdirnak ding hmailei ah zeitindah kan ṭhutdirnak ding caah van chim ta ka duhmi si. Cun atu ah hin mizapi nih hin hruaitu upa hi thim a si tikah Khrihfabu zong a si ko, vawlei lei zong a si ko, hruaitu upa thim ti kan duhmi upa an chuah lo tikah tong te chang in kan chang i zeiti lai hruaitu upa kan upat ti lo. Cucu cu poi tukmi si. Nangmah na duhmi, nangmah nih na ṭanhmi, nangmah nih na dirkamhmi minung zapi thimnak i a chuah lo si zong si le thimnak i minung tam deuh nih an thimmi ah khan i lawm mizapi pawl zong kan i lawmh hau. Kan i lawmh a hau. Kan lung a tlin hau. Cun hruaitu upa kha upat zia le rian bawmh zia kan thiam a hau. A soisel lawng si lo le a hnu lei in a phelhtu lawng si loin a phunphun a kong ceihtu si loin ni ni caan ah mizapi nih hruaitu thimmi hna nih an kan hruai tikah zeitluk in dah an har an sat lai ti khi ruahpiak bu tein an hnulei in a dirkamhtu mipi mizapi kan si a hau. Ima cu cu a biapi taktak mi si. I cun nin ni caan ah kum nga kan kal cang tikah hin zeidah kan biasi phainak le zeiti lai bia alnak le bialehnak le i phisinnak a kan hman ti si ahcun CDF le Chinland Club ah tangka thawhnak kong hin si. Cucu cu mi zapi nih kan i thawh riangmang i CDF nih tangka kan hal tikah Chinland Club ah ka thawh cang kei cu Chinland Club ah za cang. An thawh ma thawh lo a thawh lomi an tam bantuk khan. Cun Chinland Club le kan hal tik na kei cu CDF ah ka thawh a timi an um. Natein a karlak an thawh ma thawh lo an thawh bak lo ma kha. A thotu taktak cu atu i a ṭhumi hruaitu pa atu i a ṭhu i soisel a tongmi vialte nih hin Chinland Club zong a tling tein kan thawh CDF zong a tling tein kan thawh. Mah cun le kan caan kan pek rih. Cun le kan kan chawva a hlei in kan pekmi tampi rih. Cu ahcun mi zapi nih hin soisel tampi kan tong rih. I sinatein bia an chim kem lengmang mi cu ka kut a thur sual lai tiah a ruat i rian a ṭuan lo i a ṭhu ko mi nak cha cun a kut a thur cuahmah i a ṭuan cuahmah mi kha a ṭha deuh ti si. Cucu ka chim tikah mi a lohral hna tinak si lo. Thangchiat mualphohnak a ton ko bu ah a ṭuan cuahmah mi kut kha a ṭha deuh ti. I cucu cu si ma ca cun mi zapi zong nih hin a kan ngaitu zong nih hin soiselnak le khi chanbaunak chimnak lawng si loin nihin ni caan ah hin hruaitu upa hi dawkaw kap khat lei kap ah hruaitu upa cu hruaitu upa kan si tikah kan lungput zong kan lungthin zong kan miphun ah a um lo si cu nihin ni caan tiang nikhat ni zarh khat zarh hnih zong a tuan a tho ding a si lo hruaitu upa hin a fawi lomi rian si. Cu pakhatnak cu pahnihnak ah suingun chawva hruaitu upa nih kan pek hmasa lo sin zeitik hmanh ah thil a kal kho mi lo. Mah caah cun hruaitu upa nih hin CNA CNF zong kan thawh Chinland Club zong a ting teng kan thawh ruang kan thawh i dawkaw atu mi zapi tu nih hin khat ah nan i phetchem khat ah nan i phetchem a karlak ah thawh lo in an um ko cu. Cu bantuk ko nih dawkaw hruaitu upa khan an kan soi ve hoi cu. Ima ka ti tik in zei ka ti lai keimah zong hruaimi ka si caan mi zapi le ka baka tel caan um ko. Hruaitu kan si caan a um ko. I cu si caah cun hi lei kap ah hin zeikhom si zongah hruaitu upa i mi zapi nih kan thim cangmi hna an si khat cun nan duhmi minung a chuah lo zongah dirkam zia thiam usih mi zapi nih thazaang pek zia thiam usih a hlei tein atu in kan kan hawi ka hawile nih an van chim bantukin CDF ah CNA ah thongkhat le zan hi kum khat thaw se cu thongkhat le zan hi bak thaw ko a hlei na ngei si le chap ko Cun CDF ah zaruk ma zali ma thaw ding se cun ṭha ten fel ten ziah mah tal kan thaw lo cun zeidah a ṭhathnem ramdang kan um man zeidah san kan tlaihnak ṭhathnem mah ca cun kanmah le thawhnak hmunhma tein felfai tein kan thaw lai i cu kan thawhnak nih khan ram chung lei ah rian a ṭuan lai ram chung lei ah khan lungrualnak a chuahpi lai cu lungrualnak nih cun a ṭhawngmi ralkap ni ni khat caan caan khat kan ngeih lawnglawng ah ni ni caan ah teinak kan hmu lai ti kha van chim ka duhmi a si. Cu si caah cun ka biafunnak ah ka biafunnak hlan deuh te ah pahnih te van chim ṭhan nolh ka duhmi cu cucu cu mi zapi lei kap i kan lungput kha ka chimmi si. Cun kan ṭuan khawhnak hnga kan ṭhut dir tampi thazaang um khawhnak hnga ding caah atu hi kum nga kan kal cang. Khrihfabu hi a duai ngai, thazaang a der ngai. Khrihfabu cawlcanghnak hi. Hi cu si caah cun hika hmun te hin van van chim van nawl ka duh. Ini ni caan ah kan pastor le hna kan in upat hna. Biaknak ah a kan hruaitu bik nan si. Biaknak ah lam a kan hmuhsaktu nan si. Biaknak ah zeizong vialte ah ṭuanvo a kan a kan a kan latu nan si. I a bik in responsibility chadah a ngei bikmi hi pastor te nan si. I cu cu mi zapi zong nih member zong nih kan theih khawh dingmi cu pastor te hi Khrihfabu ah nawl ngei bik ti si loin ṭuanvo a ngei bikmi an si ti kha kan theih zungzal hau. Nawl ngei bik tiah kan ruah sual hna a phunphun in pastor zong hi lungphur lungthur kan puh tawn hna cu. Cun cu ve bantukin ṭuanvo a ngei bikmi an si tiah kan ti si cun kan upat hna lai pastor te zong hi. I cu ve bantuk hruaitu upa zong kan biapi tuk. Tu kanmah cio zong Khrihfabu hruaitu upa kan si. Kan biapi tuk. Nihin ni caan ah hi kan dothlennak ral kan tei lo si si ahcun na pumpak, na nunnak, na innchungkhar khar, na khua, na pengtlang, na ram a him lo zia hi tik hmanh ah kan philh lo ding ah van chim ka duh. Cu si caah cun Chin miphun nih kan ngeihmi company ti ko si law Pathian nih kan ngaithiam seh. A ṭha bikmi cu Khrihfabu si. Tangka kan hmuhnak bik le tangka kan thazaang a ṭhawnnak bik cu Khrihfabu si. Ti cu si caah cun hi kan ral kan tei khawhnak hnga le kan dirnak aa remh khawhnak hnga ding caah a ṭhawngmi ralkap pakhat cu kan ngeih a hau. A ṭhawngmi ralkap pakhat kan ngeih hau. Tampi chim hau lo. A ṭhawngmi ralkap pakhat a um si ahcun lungngetnak hi a chuahpi khawh dihmi si. A ṭhawngmi ralkap a um lo kanmah carei cio kan um si ahcun nang maw kei maw timi nam nihnak le i thlanglamhnak le i soiselnak hi a um zungzal ko lai. Cu caah cun ramleng lei in tangka a kawltu hna Khrihfabu si ah pumpak chungkhar si ah kan lungdong hrimhrim rih hlah seh. Thazaang kan chuah chinchin i thazaang kan pek chinchin rih ko si ahcun a ṭhawngmi ralkapbu pakhat cu nangmah nih na duh pek na duh lo pek keimah nih ka duh pek ka duh lo pek ah a dir hrimhrim te ko lai. Cu a dir tik lawnglawng ah ral hi kan tei ding a si kha van chim ka duhmi si. A donghnak bik ah biatlang van komnak van chim ka duhmi cu ka chim zungzal mah bia te hi a thei cangmi zong nan um kho men. Hruaitu upa ka ṭuannak in kaa tlaih bantuk kaa ruahmi cu Filipi a ngan pahnih a hme pakhat in 11 tiang hi si. Cu cu zeidah si ti si cun rianṭuannak ah hin amah le a cacang tein van char ko ning law. Rian kan ṭuannak ah hin tangdornak lungput kan ngei maw? Tangdornak timi hi mi hmai i va kun thengmang le aw va nem khi si lo. Ka pal rua, ka chuahsual rua, ka daithlang rua ti ruah i ah ka palh ti khi tangdor si ko. Cu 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 si. Cun pahnihnak ah midang duhnak kha hmuh thiam i zuam. Midang duhning hmuh thiam i zuam kha si. Rian kan ṭuan tik hna. Silo kanmah duhnak lawng ruah loin midang duhnak hmuh thiam i zuam kha a biapi tukmi si. Cun atu kan chim lengmang mi i soiselnak i entainak kha cu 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 vei lo ah a chungah kan hmuhmi si. Cun midang nakin zeitin hmanh ah ka ṭha deuh ti va ruat hlah u ti si. Midang nak zeitin hmanh ka ṭha deuh ti i ruah bak kha lo ding kha a biapi tuk. I cucu vialte cu zeidah a tlang a von kawm ti nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh ti. Cu a tang ah lei kan hmuh rihmi cu zeidah si ti si cun Pathian sinak kha aa ngeih zungzalmi a si ko natein hramhram in Pathian tluk si awk ah si awk kha cu awk ah a rel lo ti. in in ni caan ah hin zei ka ti lai Pathian Jesuh Khrih men nih ko Pathian tluk si kho ko natin Pathian Pathian tluk a si ko natin a dirhmun kha Pathian tluk si awk kha aa cuh bal lo cu. I cu si caah cun toidornak lungthin tu kha a ngei tiah a ti. Toidornak le nawlngeihnak lam tu kha a zulh tiah a ti. A donghnak ah zeidah ti hleikhatnak ah Pathian kan Pa sunparnak caah cun lei vialte nih Jesuh cu Bawipa a si an ti lai. Chim duhmi cu Khrihfa kan nun nihin nangmah le keimah zumtu kan nun timi ah hin nihin kan dothlen ning rian kan ṭuan ning tangka kan pek ning bia kan chim ning ca kan ṭial ning kan lungput vialte ngakchia bik in upa bik tiang Chin miphun vialte kan lungput ning hi ni ni caan ah zumtu kan si kan i tinak hi midang nih an kan hmuh tikah hi hna hi pei Bawipa Jesuh a zumtu cu an si lai cu ti kha theih an si lai ti si. I cu si caah cun ni ni caan ah hin kan rianṭuannak a bik in entainak um lo ding i pakhat le pakhat lungrual tein cun midang nang ka ṭha deuh te zeitin hmanh i rua lo ding cun midang duhnak hmuh thiam kha biapi tuk meeting kan tuah tikah zeidah a chim duhnak simi khi khi zeidah a chim duhnak si ti hmuh thiam lo i a chim duhnak zawn bak lawng kan lak sual i khi zei ti lai a ping lo in thil a chim duhnak a muru tuaktan lo in kan tuah ruangah thil ping ping palo an kal dih tawn. Voikhat cu kan pa a simi pastor pakhat nih cawnnak a kan ngeih. Cu ahcun minung pakhat nih bia a hal. A hal i kan pa nih a leh a halmi cu zei a si? Hlanlio zultu hna hi Bible sianginn an kai ṭung lo. Ordination an ngah ṭung lo, ziah tipil an i pek khawhmi tete um ko ṭung ti kha an hal. An hal i kan pa nih a lehmi cu a si a hmaan mah lio chan ah khan cun cu bantuk kha bantuk in a si caah zumtu zultu zum zumtu chungin an nih an nih tiah timi deuh bochanmi zumhmi minung kha cuticun thil an rak tuah ko. Natein a timi khan la ti lo. Natein atu kan chan atu kan dirhmun in cun cu bantuk kha bantuk sining ruangah thil kha hitihin kan kalmi si tiah a lehmi kha lak ti loin hlan lio ahcun a si a hmaan mi zei paoh nih tipil pek khawh si Bawipa zanriah pek khawh si tiah a timi tiang lawng kha a lak i a hnu i natein a timi kha a lak lo tikah mi a chimh chin tik hna pingpalo ah bia aa chuah dih. Ti cu si caah cun tu atu zan tu chun tu zing bantuk i CDF supporter pawl le Chinland Club hmunkhat te i tonnak bia kan chimmi vialte hi hika i a kan hruaitu a kan hriawtu nih a duhnak muru aa tinhmi a hmuitinh a chim bantuk tein kan chimmi vialte hi kan duhnak zawn le kan chim duhmi zawn lak i a pingpalo in zapi nih ruahpiak le chimpiak le ṭialpiak le relpiak si loin tuzan kan i ruah chawnh hnawhmi zei ruangah dah hmunkhat ah kan kalṭi khawh deuh lo, kan thazaang a ṭhawn khawh deuh lo, pahnihnak ah zeitindah hmailei kan kal khawh lai ti i a kan timi tu ahhin hihi cherhchanhtu le hihi tinhmi ngeite tu in atu zan kan bia chimmi a hram thok in a dongh tiang a ngai te lai dingmi zong nih nan kan ngaihpiak ding kha van chim ka duhmi si. Hika a kan sawmtu Kawibik na cungah ka lawm. CDF Zophei Supporting Committee min zong kan i lawm. Cun hika ṭhuti rianṭuanṭi hawi mah le lam cio lam khat cio tein kan dothlennak chung aa telmi rianṭuanṭi hawi nan dihlak cungah ka lawm tin ka bia ka donghter tampi ka lawm. Siseh, CDF Zophei Secretary na cungah kan i lawm. CDF Thantlang Secretary ka han Salai Thang Ci ka van sawm lai. Nangmah zong a donghnak te ah chim na van duhmi van chim kan siseh law. Siseh Pu Bik a donghnak bantukin caan ka van hmu ṭhan le kai lawm. Le kan ṭhanchonak ding kan ti la maw? Si i hin tahchunhnak van la ta ning law. Raifonh si khi an siam ah hin raifonh si zawt tikah damnak dingah siammi a si. Sinain raifonh si kha zeitindah an siam ti si ahcun darak tampi ai tel la. Asinain kha darak ai tel kong kha kan va ruah si ahcun Khrihfa nih cun va din lo ding kha a si cang. Sinain a din lo cu a thih hau. Le kha tikah khan a ingredient kha va ruah tuk ding a si ti lo. A damnak ding kha ruah hau. Raifonh si ingredient kan ruah i kan thih maw biapi deuh? asiloah raifanh si kha kan din ah dah kan dam ah ṭhat deuh timi tu kha kei cu ka ruah tawnmi a si. Cucaah cun atu ah hin khi a ingredient kan ti la cu a chung a thil lui tuk ah khin kan buai tuk mi a ingredient nih hin kan dothlennak thazaang a derter ka ruah tawn ve mi si. Atu cun a kan sawm hnawhchan kha na kan dothlennak kong ceih le zeidah kan dernak a si zeidah topic a si caah khan short to the point deuh kong ka hngalh caah. Le mah tikah khan atu tan ah tuan deuh ka chim bantuk khan kan dernak bik cu kan i fonh khawh lo a si bantukin kan ṭhawn cu kan i fonh khawh dingmi tu hi a si. Cucaah cun CB ti zong si ko seh, CDF vialte si ko seh, kan i fonh khawh hi a biapi mi si. Ramleng ah supporting vialte zong kan i fonh khawh i biapi mi si. Cucu kan ṭhawnnak a si. Asinain kan i fonh fonh kan timi hi keimah ka duh ning te i fonh timi a ingredient khan buai ding si lo ka ti. Asinain pine Chinland huap in kan i fonh khawhnak kan i rualnak kan teinak a si si ahcun ka duh ning i kan i fonh khawh lo zong kan cohlan awk si ti cu kei cu ka ruah ning si. Tahchunhnak ah CDF nih cuti pungsan in fonh kan duh an ti lai i CNA nih an cohlang lo. Asinain ral kan teinak ding a si a si ahcun kha i fonhnak timi kha cohlan khawh kan i zuam awk si. Bu ngan deuh kan timi zong nih a herh ahcun chuk kan tum a hauh bantukin bu fa deuh kan timi zong nih cho kan va kai deuh a hau ti khin ka ruah. Cucu Chinland i kan kan teinak ding kan ṭhuat ding pakhat ah ka ruahmi si. Asinain Chinland ralkap khi ṭhawl hna sih ti va ruah i kanmah kha zeidah kan si la ti va ruah lo ah tahchunhnak cu Mizo zong ah i fonh si kan tei ko hna lai mi cu Mizoram nih kan sin ah hong fonh u ti cun nan sin ah kan hong fonh la le hong kan tei pi u ti cu India nih cun an duh tuk ko la cun mi si ko cu mu. Asinain khakha kan duhmi a si lo. Kanmah te ral tei a duhmi kan si. Kanmah te ral tei kan duh a si si ahcun a ingredient a ding si lo ka ti kei cu. Kan teinak ding tu a buai ding si. Tahchunhnak ah CDF Thantlang a ral tu ngai. Asinain sporting pakhat in kan u le nih a kan hruai lio khin zei kan ti la member khin ka um le an bia te ka ngai tawn. Nan raltuknak ah kan i thlak deuh ramleng he kan nih sporting he thlak ka ti duhnak si lo kan i thlak lo nan i thlak cio lai lo. Sinain an herhmi an chim tlamtlinh tu khi kan i zuam peng kan si khawh tawk. Na a ingredient cutin nan va tuk la cutin nan va ti la cutin va ti u aw cutin si si aw ti bantuk a ingredient i thlak kha atu tiang ah hin kan nih si Thantlang GTRO hi kan i kan ti lo kan ti la te kan i tim lo kan i tim ti nak kan ti lo. Cucaah cun tutan ah hei chim duh bikmi cu topic ah khan kal ning law kan ṭhanchonak ding ah cun tuan deuh kan chim bantukin kan thazaang dernak bik cu pakhat le pakhat i dohdal i soisel a si tuk hin kan ṭhanchonak ding ah cun pakhat le pakhat i thangṭhat le i paput la si ko i fonh kha si ko. Khati lungrual te kan um a si si ahcun CBACC kan timi zong um la lo kan i fon kho viar ko la ka ruah. Atu zong ca zei zat tete ka van zoh tikah khin Kale ka baw hrawnghrang Skyline hrawnghrang ral tuknak ah cun an i fonh thluahmah ko cu mu. Sinain lu ban kan timi hna hi i fon kho lo bantukin um peng khi a si. Cu tikah cucu kan lung hi ṭhumh ngaingai cio cu a hau kan hau. Nang e kei e i ti caan zong um lo. Ka chim cang bantuk khan kannih CDF Thantlang he CDF Thantlang van ti lengmang ko si le ramleng ummi kan si le zei kan ti la phundang tuk man ka ruat hlah u law. Chinland Council nih ral raltuk an kan doh zong ah hin kan i phetsawt bal lo. An kan sawm ning tein kan si khawh ning te tu in kan kal. Sinain kan si khawh lomi tu cu kan chim ve. Nan tlolh lo cu ai zuammi cu ti tein a kalmi kan si. Atu tiang zong ah hin hei chim ko sih law Thantlang ah khin kan ṭumbut bak ah ralkap hi 150 an um ko khi aw nan theih ko khi. Asinain atu i Kale Kabaw raltuknak kan ralkap an um ve ko. Ti khin a kalmi khi kan si. Le cucaah cun cucu i fonh phun a si. Khanak i a ṭha deuhmi i fonhnak tampi rih la cu. Nang kan sawm zong i kal duh lo, a doh phun i doh, tuah khawhmi zong va tuah ve lo, kanmah tein le tuah khawh cio ṭung lo ah khan cun hihi kan thazaang dernak a si ko lo hlah mu ti hi ka ruat. Cucaah cun Chin Chin Chinland chungah ralkap ṭhawng bik kan ruahmi CNA zong nih kan lungṭhumh ve a hau. Khati kan ti tikah CDF lawng kha nanmah nan hong fonh ding si ee nan ti awk a si ee ti zong kha a um ve awk kha a si lo. Kan kha a haumi si. Le hei chim hriam ai tlaih ve mi minung zakhat kei ka ṭhawng deuh ai ngah bak ti lo cu atu ahcun sakhan a ṭha te i hriamnam um ve mi minung zakhat kha thah le nawn i i thah ding i an sakhan va lak ding ahcun minung zanga nih an fuh hna lo cu an tei ti hna lo. Zong Thlantlang ralkap te za la sawm ngan um le minung thongkhat nih kan fuh hna lo ahcun asiloah minung zasarih zariat tal nih kan fuh hna lo cun kan lak lo men la. Cucu ral tuknak umtuning kha ka theih lo bu ah a va si lai. Cucaah cun kei cu a hriamnam phun in a cutin khatin kan si khatin i ti kha si lem loin kan i fonh khawhnak ding lam tu kha pakhat zong nih herh cun tum kai herh cun kai i kan i fonh khawhnak tu kawl ding khi a si ko ti khin ka ruah. Cun atu zan ah kan chim duhmi khi ping le pang su sual ai kun kan va sukmi si le biachimtu biangaitu nih hong kan ruat thiam u kan chim duhmi tu cu kan ṭhawnnak ding a si ahcun ti i duhfah hakkauh ngai i kan chimmi tu khi a si ko ti te kha van chim buin le hika ah kan sawmtu biangaitu hika ka ṭhutṭi hawi upa vialte le hin ka rianṭuanṭi hawi te upat peknak he ka bia ka donghter lawm. Siseh, Thantlang CDF Secretary kan i lawm. Ingredient kong na van chimmi tutan ah a van ṭha tuk hringhran. Se ka hin next ah hika hin Mr. Henry ka van sawm lai. Mr. Henry nangmah nih caan van hman piak dingin kan van sawm. Na na aw chuak lo ee. Na aw chuak lo. Na aw kan thei kho lo ee. Na na Zeitindah si? Na aw kan van thei kho lo. Van chuak law vai va van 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 lut ṭhan te tuah zeidah a lawh hna cu karlak ah hika hin Pu Ṭha Peng tu ka van sawm lai i na aw a van zei lo lo. Seka hin Thantlang CDF lei in kan vice chairman Pu Ṭha Peng Ling ka van sawm lai. Se Pu Ṭha Peng nangmah van chim ding kan sawm. Na aw na mute mi kha van on ta law. Ah, siseh, ka lawm pah bik. Ah, siseh law, ah, se donghnak lei a van si cang i, ah, caan ka van hmuh ṭhan ve ca tampi ka lawm. I, ah, hawi hlan ah na question ah kan kal hlan ah tuan deuh i Pu Siang chim lio na van chimmi CDF hi raltuk lio ah an kir maw timi kong te kha ah tlawmpal te ka van chim ta lai i, ah, mi nih chimchommi si lo i keimah i pumpak bak i ka va hmuhmi kha a si caah van chim ta lo ahcun tiah ka lung siarem lo i ka van tenh ta. Uh, ka tlun lio ah khan uh, khua pakhat ah raltuk ah ai thawh dingmi Thantlang CDF kha a hung ra i uh, ziah ka ti a dam pah lo ngai i ka zoh i a pang ah khan hmape khi um li a hma a hring tuk. Hring tuk ziah na hma hi a hrin tuk ṭung hi bu hin zeithla na ti la ka ti le a raram ka kal la ti si. Hi zeicahdah hi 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 hmahring bu cun ralram cu kal ne tim ka ti tikah a hi Thlantlang lak lio i keimah ka va um ve lo hi cu a si kho bak lo ti khi a ti i vai ah vai kha kal bak kai tim. Chim ka chim duhmi cu hma a pu liomi minung hmanh khi an peng an ram ca si ahcun an nunnak pekmi kha sawh ah khin a rak si lo. Khati men i kir tak men men ral tuk lio va kir ding cu chim lo. Am hma rung hmanh ral tuk ah khan an i thawh cuahmah ko ee timi te kha van peh ka duh i cu lawng si loin atu ah Thlantlang CDF khi Thlantlang khi nihin ni tiang ven peng a si i ralkap khi Thlantlang peng ah an peh khawh lonak hnga heh tiah nihin ni tiang ahohmanh din cat lo te ral an hngak peng ko ti khi a lang ngaimi si. I Thantlang ralkap nih khin rak kan sat sual hna seh law Thantlang peng ah khin ralkap lut ciammam hna seh law kan mipi khi zeitluk in dah an buai la ti khi a van lang ngaimi si i kha zawn te ah khan kha bantuk te khan Thantlang CDF lawng si loin hika Zophei an si Hakha an si ah an peng an ram caah cun an ven peng ve ko la timi te kha van chim chap ta ka duhmi si. I na question ah khan van kal si law kha hlan kan chim cia bia bang khan cu hlan kan rak um tu ning ah hin zei khi dah ka van lawhter ti ahcun kan ngakchit lio ah khan bawlung kan rak chui hna i kan huam saling ah bawlung neitu pa kha a sunglei deuh a si si a sa bawlung ai lawipi le a um rih ko kan ti zong a duh bak lo le chuih a huam tuk mi pawl zong kha chuih lo bak an takhan kan bawlung puai kha ngol a si le cu hlan ral kan tuk ning ah kha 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 thil a rak kal ning si ah thil a te kho deuh pa nih a huam a ngol a cu cang a ti si ahcun a tangmi nih ah kan um rih ko lai kan tu rih ko lai kan la ko la kan ti bu zong ah khan a ngah bak lo kir tak hnu asin kir viar ah kan cang i kha kha tete kha kan dernak zong a si kha kha kan remh a si si ahcun kha kha zong kha hmailei ah kan ngol ti lo i hmai kan nor peng sin kha kha kan ṭhawnnak a si lai ti kha kei cu ka ruah ngaimi a si. I macun pakhat a ummi cu hmailei ah kan ṭhawnnak ding ah biapi ngai ti ka ruahmi tun deuh i Pu Siang a chimmi kha si. I ton lengmang kan hau, bia i ruah lengmang kan hau, kum nga chung rian kan ṭuanṭi hna kan ti nain zeitik hmanh ah bia kan ruahṭi bal hna lo. Zeitik hmanh ah hmailei ah zeitindah kar kan hlan la ti hi zeitik hmanh ah khua kan khangpi bal hna lo. Cucaah Kha na mi bia hi karlak ah na bia karlak ah cuka zawn te ahcun CNA CNF cu kan pa le tiah kan ruahmi hna si i anmah le nih i tonnak le van tlawn kainak ti bantuk hna a um pah lo maw? Ah, voikhat cu um ko, Pu Siang Lin Thela voikhat cu a kan ton ko. Asinain voikhat lawng kha voikhat kha kan ruah i kha lio zong kan chim ko. Ah, atu bantuk hi a ṭha tuk i tong lengmang hna si kan ti le tu tiang kan i tong hlei lo. I kha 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 a si. Le kan duh ko. Mucun ka lungsia rem ngai lomi hmailei ah kan rem a hau ka timi cu kan i ton tikah hin amah CNA lei kan pa zong nih hin ton hi an duh ti lonak zeidah a si la ti ka ruah ngaimi pakhat cu kan i ton ah hin kan i thangchiat nan ṭha lo kan ti kan i thangchiat i pakhat le pakhat kan i thangchiat tikah mah kha kan i thangchiatmi bia nih khan hmailei i tonter ṭhannak caan kha a hrawh ngai ti khan ka hmuh. Cucaah cun hmailei ah cun kan i ton tikah khan a luan ciami kong ah si loin hmailei tu ah zeitindah kan kalṭi hna lai, kan umṭi hna lai ti tu hi kan i ruah ah kha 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 hma kal cem lai ti khi ka van hmuhmi a si. I ma cucu lawng si loin kan mipi hi nih hin an fian lo ngaimi thil pakhat khat a um tiah kan ṭhawnnak dingah ka ruahmi cu zeidah si tiah cun anmah hi an ṭanhmi hna ca lawngah an ṭang i anmah hi mi zei kan si hi mipi nih tampi kan i fiang lo. I hika zawn te ah hin van chim ngai ka duhmi cu tuanbia American Vietnam a tuk lio ah khan hriamnam in siseh thazaang in siseh hiti ram sining zoh ah American kha a lian deuh tuk. Zei ruang dah a tei lo ti a tei lomi kha Vietnam ralkap si lo Vietnam mipi kha a rak tei lomi si. Kan hnulei ah hika zawn hin van nolh ta ka duhmi cu kan hnulei Thlantlang Conference ah biachimnak caan an rak ka pek i ka rak chimmi te van nolh ṭhan ka duhmi cu atu ah hin Kawl ralkap nih a tei rih lomi nihin ni tiang Thantlang siseh Hakha siseh khoika paoh siseh a tei lomi hi a kah khawh lomi hi kan ralkap hna hi an si lo. An hnulei i a ummi mipi hi kan si ti hi zapi nih kan i fiang tawn lo. Hika zawn te hin van chim ka duhmi cu mipi thazaang taktak hi ralkap kan si ti hi kan i fian a si si ahcun mah khakha kan ral te khi cu ka hmuh ning si. Atu i Lai lei ummi vei ah ram chungah ummi kan ralkap hna khi ralkap nih a kah khawhmi hna an si, bom zong a thlak khawhmi hna si, an nunnak zong a lak khawhmi hna an si. Sihmanhsehlaw Kawl ralkap nih Laimi kan thazaang a kan kah khawh lomi, bom zong in a kan thlak khawh lomi, a kan tei khawh lomi mi cu atu mipi hi kan si. Cu hna lak hmanh ahcun ramleng ummi mipi hi kan biapi cem. Hihi hi Lai ralkap i Lairam ca i ummi Lairam kan teinak ding caah thazaang kan neih cemnak cu hihi kan mipi hi si. Cucaah mipi nih hin kan i fian dingmi cu keimah hi ralkap ka si ve. Laitlang caah, Thlantlang caah, Hakha caah raltu cuahmah liomi ka si ve timi hi kan i fian ngaingai hau ti khi kei cu ka hmuh ning si. Khakha kan i fian i atu ning thlan ning tein phaisa kan thawh peng ko si asin zeitik hmanh ah Kawl ralkap nih kan ram hi a kan tei bal la lo, a kan uk kho bal la lo ti hi kei cu ka hmuh ning si. Cucu cu hmailei ah ral kan teinak ding ca zongah a biapi cem sarua tiah ka rel. Cucaah cun mipi kan thazaang hi a biapi tuk. Cucaah hika ah hin ralkap lawng si loin ralkap rawl a chantu, ralkap hriamnam a zalhpiaktu, ralkap nunnak caah heh tiah rian a ṭuanmi kanmah hi kan biapi tuk, mipi pakhat cio hi kan biapi tuk i kanmah nih ṭha tein kan lung kan i thleh kan pekmi phaisa he a sunglawi tuk ti kha van fian ding ah biapi ngai ti kha kei cu ka hmuh ning si. Cun atu i ka chim chan kan ṭhawnnak ding caah cun hmailei ahcun bia tampi kan i ruah a hau. Cun pakhat le pakhat karlak ah kan lungthin kan i ṭhumh hau. Atu ah hin ral kan tu la ti ahcun hriamnam in siseh, minung thazaang in siseh, a zatawk in ralkap kan nei cio hna. Zophei in siseh, Hakha in siseh, KKG in siseh, CNF in siseh, Thantlang siseh, kan ralkap thazaang hi kan zoh a si si ahcun raltuk ding ready bak kan si. Hriamnam zong he ti si lo, hriamnam zong ready cio kan mah le tuk cio kan nei, ready bak kan si. A biapi tu cu kan i fonh lo, hmun khat te kan kal lo. Cucaah khakha tu kha si le ready kan si, ralkap tu ready an si, atu kho ding bak kan si. Atu ah hin sihmanhsehlaw khakha kha hmun khat te i kan tuk khawhnak ding kha a biapi tuk. Cucaah cun cucu a tuk khawhnak ding ah cun mipi pakhat cio nih rian kan nei. Bia kan chim cio hna tikah ahohmanh i soisel lo tein hmunkhat tein thazaang ṭhawng tein kan kal si ahcun hihi kei cu kan tei colh ko la ka ti. Thaizing zarh hmanh ah hin ṭha tein rak kan hruai hna sehlaw khah kalpi hna sih, tuah ti cang hna sih rak kan ti si ahcun kan lung ai rualmi hi lungrualnak nih hin cun tampi hmailei ah thazaang a chuah ko la ti hi kei cu ka hmuh ning si i a donghnak lei ah hmailei ah kan vei ding a si ahcun kan i ton lengmang hau hau, bia kan i ruah lengmang hau hau, bia kan i ruah tik hna zongah pakhat le pakhat i soisel loin zeiti tu in dah hmai ah kar kan hlanpi hna la timi tu nih hin kan biapi cem. Atu cu ahohmanh i soi caan si ti lo, hmunkhat te ah kan ral hi kan tuk ti hna hau timi te kha van chim ka bia dong tampi ke lawm. Okay, siseh ṭha tuk. Ka hin kan van hal ṭhan ta lai upeng. The Chinland Information nih a van halmi hi ai van pehtlaimi a si i cun atu nan van chimmi kha bia theih pah lengmangmi thil a si caah CNA CNF nih rak kan tong hna seh ti maw an chim duhnak a si timi kha biahalnak a van tuahmi si. Mah kha fiang deuh tein van theih duhmi si i CDF nih hin CNA CNF nih hin rak kan tong hna seh ti ma nan duhmi a si ton timi ah nihin ni tiangah kan i tong bal lo, kan i tongmi hin voi khat te lawng a si ti a si tikah hin zeiti phunphai in dah i tong hna u sih timi te kha nan van duhnak te kha tawi fiang tein khan kan van sawm. Siseh law, ka lawm vai si. Atu ah hin kan hruaitu cem hi anmah hi an si tikah hin kanmah nih ot in hok i tong hna sih ti hi kan duh tuk ve ko. Hika hin ka chim na chan Hakha an si a dangdang an si zong nih khan ot kha i tong hna sih ti kha a ot ngamtu kha kan si lo tikah kanmah nih ot si lo ah zeidah zeicadah ton a kan herh hnga ti kha thil um ngai hna. Sisehlaw ni tiangah anmah nih kanmah nih khan Atu ah hawk kan tong hna seh ti kan duhmi kha i ti hna seh i hro hna seh ti si loin hmunkhat te ah zeitin rian kan ṭuanṭi hna ti kha kan lungthin ah an um. Cun kan pa le kan u le an si tikah kan uh ṭan peng hna. Zeicahdah hmunkhat te ah hin rian kan ṭuanṭi kan um ve ko teh ti kha a si tikah khin taktak tikah cun anmah nih a kan hrihhawhmi ah hin kan tlamtling cem hnga lo maw ti khi biapi deuh cu a si ko. Siseh, siseh, kan i lawm. Biahaltu The Chinland Information cung zongah khan kan i lawm. Mah kha bia ai van pehpar ngaingai mi a si. Cuti si ahcun hika hin Mr. Henry ka van sawm lai. A aw kha van ṭha cang hna maw? Ṭha cang ma ko cu fiang ma? Ṭha cang te. Ṭha cang. Siseh tunai kha sorry si dik cang sual le a chim mi hi tuzan kha tam ngai kan si tikah khan a tawi tein chim khawh ka rak zuam lai. Ral tuk ti tikah hin vawlei cungah hodah ral a tu bik mi an si timi kha kan vun zoh ta lai. Ka bah tamai ah. Vawlei cungah ral a tu bik mi cu Israel an si. Pakhatnak ah. Ah cucun ral a tu bik mi cu Israel an si. Ral ral tam bik a ngeimi zong hi Israel an si. Eh, Israel cu pahnih ah an i ṭhen i Judah le Israel ti an i ṭhen i Israel nih hin siangpahrang pakul an ngeih hna i Judah nih hin siangpahrang 19 an ngeih hna. I an zapi te fonh ah 39 an ngeih hna tinak kha a si. Cu chungah hruaitu minthang Israel chungah kan theih nan theih cio mi hna cu Saul le David le Solomon an si. E, a minthang a minthang lem lo na tein zohchun awk ah ta tu kan atu kan chan ah tahchun awk ah le zohchun awk ah tuzan caan ah char ka duhmi cu uh, King Ahab Ahab siangpahrang pa hi si. Pathian aa bochanmi siangpahrang nih an hruai hna lio ah khan ral an tei ma ral an tei peng. Sihmanhsehlaw siangpahrang Ahab nih a hruai tik hna cun ral an tei ti lo. Zei ruangah anih cu Pathian kha a thluak an theih tuk. Bible ca zong theih ve, Pathian zong theih ve. Sinain Baal Pathian bia. He knows God, but he worship Baal. Pathian kha a theih nain Pathian a bia lo. Ho dah biak? Baal a biak. Mah lio chan ah khan Syria he atu ding an si. Syria le Israel te hna cu motor an kal chan ah zip kua hrawng lawng si mu raumi. An sawm hna. Ram chung i prophet kha sawm hna, maka advisor Bible ning in silon keimah holh in ka chim lai. Na mitthlam kha mun cuanter law. Syria le kha tu ding atu mipi le Aung Hlaing ti an i tuk Kawl cozah an i tuk bantuk hen atu ding in si. Tikah siangpahrang nih khan hi ral hi ka tei le ma tei lo ti kha thei duh tu zan kan hal bantuk hen hi ral hi kan tei lo ma tei lo kan tei le ti bantuk khan siangpahrang nih khan hi ral hi tei ka duh kan tei lo ma tei lo ti kha tei duh. Solomon ca chung khan ti cu Pathian nih hin hmailei kawknak cu kan pek nan hmailei zeidah kan ton lai ti tu cu a kan theihter lo ti. Sinain mah pa nih khan hmailei kong kha kong ah zeidah cang lai timi kha a chim kho mi fawn mah lio chan ah khan. Min Aung Hlaing zong kha zei ruang ah dah uh, pi phungki para khin a va kal le uh, phungki pa khi a to a ko de bia ka va hal lengmang cu zeidah ka lawh lai timi kha va va hal lengmang cu kha ruahnak va hal lengmang cu tu khen mu. Mah ve bantuk khan Siangpahrang pa nih khan a ram chung i profet kha auh hna minung zeizah rak chuak cun zali in chuak. A ram chung i profet a timi hna kha zali an rak chuak i mah zali hna kha ral hi ka tei le ma tei lo an ti tikah na tei lai tiah siang siangpahrang pa mah ral hi na tei lai tiah an au mah zali hna kha. Cun ti si cun hika chung hin Pathian nih a hmanmi siangpahrang nan um maw timi kha ah sorry Pathian nih a hmanmi prophet Mirang ca khan cun Lot hei ti ko ti Bawipa nih a hmanmi prophet tah nan um maw ti kha a hal a hal hna nanmah chung nan um maw pakhat tal nan um lo maw timi kha a hal pakhat um ti rak chuahpi u ti hna rak chuahpi u tiah a ti hna i Hodah an rak chuahpi ti cun Makhaya an rak chuahpi. Makhaya te hna cu thang khi zoh hna law Makhaya kha a mipi zong lang mi si lo. Kha atu bia kan hal lai. Siangpahrang nih bia an hal tikah hin ral hi na tei lai maw, Syria ral hi na tei lai maw, tei lo ti tikah tei na ti lai ti bak kha si bia an danh cia mu. Tei na ti lai ti si. Chim duhmi cu lih na chim lai tikah lih khan forh cu. Sinain anih nih cun ka chim lai lo ti ma kha ka chim lai lo. Pathian ka chim ko lai mah chim ning ka chim lai lo. A duhmi paoh va cang sa hmanmi bak ka chim lai ti. Minung khan ni caan ah kan herh hna cu ral teinak ding ah hin. Kuai ya ma ṭamyo min ma mi ya kuai ya ma ṭamyo mi ya ma ṭamyo mah bantuk minung kha kan herh hna lo ni ni caan ah. A dang zali kha ah siangpahrang pa na tei ko lai timi kha marokhrol in so marokhrol lawng tein si prophet mah kha zali ning tein minung nihin Laimi minung tampi cu a dang a hmaanmi kan theih ko zongah a hmaanmi kan dir ngam lo. Mu a hmaanmi kan dir ngam lo. Mi tam lei an ṭannak paoh khan kan dir. Cun kan ṭihzah deuhmi hna minung a catang ruangah maw a ngaihchiah ruang maw kan ṭihzah deuhmi minung a hmaanmi kan chim ngam ti lo cu. Mi nih an kan huat sual le te a hmaanmi kan chim ngam ti lo cu. Pulpit cung zong kan chim ngam lo, mipi hmai zong online zong kan chim ngam lo. Mah kha kan si, rockroll hna, zali bantuk kha kan si. Sihmanhsehlaw Makhaya nih cun zeiti na tei le lo mah ral hi ti vision ṭha tein ka hmuhmi si na tei le lo. Israel pawl hi vision a ṭha tein ka hmuh dih hna, tlang cung ka hmuh hna, tlang cung i tu master ngei lomi, shepherd ngei lomi, hruaitu ngei lomi tlacer cor in an i ṭhek dih bantuk khan ka hmuh hna. Nan sung lai lang nang zong nan tha lai ti cu. Mah pa hi thong thlau ti hna. Thong an thlak mah phunmi kha. Biahmaan kan chim ruangah kha bantuk harnak kan ton lai kha kan ṭih ruangah biahmaan kan chim ngam lo cu. Cucaah cun nihin ni caan ah kan herhmi cu biahmaan a chim ngammi, biahmaan ah a dir ngammi, a chim bantuk a tuah ngammi minung kan herh hna hruaitu ah. Prophet zali bantuk hruaitu kha kan herh hna lo nihin ni caan ah. Prophet Micaiah bantuk biahmaan a chim ngammi Pathian aa bochanmi kan herh hna. Cun Ahab bantuk Pathian a theih lawng theih zong kan herh hna lo. Wicked king te mirang caan i cu maka. Wicked king. A thurhnawm takmi, a hrokhrol taktakmi siangpahrang. Pathian lawng thei i Baal Pathian khuachia biami phundang in tuchan kan chim ahcun Pathian nak tangka bochan position up position duh Pathian nakin a ṭape pawl ah bochan deuhmi pawl. Amah zong kha prophet Zali a bochan hna cu mu. Mah bantuk kha kan herh hna lo tu ah ral teinak ding ah hin. Ka bia sau lo sau sual lai ca donghnak khan ka vun kal colh ko le. Ti siah ral teinak ah cun 2026 kum nga chung deuh cang ral teinak zeidah kan herh. Mang meithal cawknak ah tangka kholh mi zong kan herh hna lo. Mang meithal cu vui kahnak na cawk zongah na mang ah cun vui cu va kap lo na cang ah vui cu thi le lo cu. Na mang ah na mang ah vui meithal kahnak cu va puak len bantuk meithal cawk te na mi sawm tangka thawhter kha kha bantuk minung kha kan hrialnak bak kha ho ho kan tin halo mu. Keimah na ka ti hnawn ti sila i fa sak lo nan kan zia tu rep hna usih. Mang meithal cawknak te hna a sing ha lo mi salai bantuk chim vision pe. Makha a ngah bak lo. Cun Donald Trump nih chimmi chung ka uar tak mi cu zei si ti ahcun atu US president pa nih ningka te an thawhter re rian an ṭuanter tu rianṭuannak le an kalter tu ti mah te khi na theih i zingka an thawhter an kalter lengmang cun awng min mi pa USA na cang bak lai ti kha tahchunhnak kan chim lai tanghrang kai lio khan zingka thawh kan huam ma kan huam lo Hakha cu khuasik tuk zingka thawh kan huam lo zero thawh lengmang kan ngakchia te tuk ti ca kan thiah nan tanghrang kan phan te tuk ti ca kan zoh ti lo tanghra on ruah ca kan zoh tanghra on lo cu ngah lo ti ruang sin zong kan kai tangka dih tang teng kan tho tanghra on ruah hnupi ca hnupi tiang ca kan chia zei ruangah kan i tit mi kha kan uar tuk mi sang kan i tit mi kha tang cheu tang hra tiang kan kai tang hrang an uan lo sanga lo ti mi tit mi kha ngai sang duh mi sang kha mai sua lung zei ruang dah kha tluk lung a thuk upre zong um lo nak tapung in khahnak wah tapung sian tapung pa u palong tapung tapung bantuk si mu um lo nak ka chungah khan an cawk dih meithal an cawk dih zurong da lung khi kan cawk zan ṭim ah kan tho lung kan caw zing kan tho lung kan caw kan duh mi so lung kan hmuh cun tangka kan hmu lai tangka kan hmuh cun hawinak kan ngei deuh lai ti will will power will power kong chim ka duh sama ti kha van chim mu vawlei cung ral tuknak hin pathama ka basit dutiya ka basit an zoh di tikah pinti nih ral an tuk Germany nih ral zin tuk an zoh dih an zoh dih tikah a donghnak ah phin chuahmi cu will power tuk duhnak thinlung na ngeih cun na tei lai ti si minung a tlawm le tam kong kha si lo will power ka tuk lai timi kha tanghra an duhmi pa nih cun will a ngeih ruangah on duhnak thinlung ngeih ruangah tit mi ngeih ruang zing kha ti cucaah will ngeimi minung ngeih cang hna ho dan si title kha si tian e CDF ka chim ti lo minung kan ngeih cang hna lai a thong kan ngeih cang hna ma kha mino will power ngeimi will will to fight tuk duhnak thinlung ngeimi kan ngeih cang hna life is better than timarang nih nunnak cu ral tuk si ral tuk cun zei her barrel barrel zei dan her weapon an her zei dong ca kan cawn ti cun kha education kha kan weapon si zung sok dung zong ah mah te kha kha kan kawl cu you know te hi caan ah will to fight tuk duhnak thinlung hi ral thalo ka tuk lai ka nunnak ka thap lai next generation nih freedom in hmuhnak hnga tiah a timi kha Kawlram ah thong in kan ngeih hna Kawl ralkapnak tam deuh an ngeih hna TCN nih kha question cu se ral tei nak ding ai kan ni mu ni phot nang ni phot lo a sang kan tlai tlai lo kha ka chim rih lo mah hna kan kan herh hna kan ngeih cang hna mah hna nih khan ta nang masin le ka misin zei dah herh ve nihin tuzan caan ah kan ngai mi vialte nan sia a kan ngai te lai mi nan sia mah kan ralkap hna nih khan ta zeidan herh ve ti ahcun hriam an herh will pahnihnak ah hriam an herh cu hriam cu cawk lo ngah lo cu cawk hau cu cucaah cun nangmah le keimah nih tangka kan thawh lo ahcun mah hriam kan caw kho lo mah an hriam an cawk ko lo ahcun ral zong kan tei hlei lo cucaah cun a pakhatnak ah Pathian nih zeitindah a kan hruai Pathian nih kha Bible ca nih zeitin na khuakhan na lairelnak vialte kha amah Pathian pe lo amah nih lam an hruai le khuaawng na pemh ko lai ti si mu pakhatnak kha Pathian Saul te hna David te hna bantuk khan Solomon te hna Pathian number one kan chiah ha a pahnihnak ah din a chim ngammi a tuah ngammi kan si hau hruaitu a si zong a hmaan lo cun a sawh ngammi kan si hau kha makhaya kha ti kha siangpahrang pa hmai ah diar bak ko cu ralṭha ten thong an thlak lai zong thei an mawhchiat lai zong thei zei ti cen lai zong thei kha ti si cun nang ma cu kan in zum lo thong kan in thlak lai ral tuk kan kan lan ti zei ti ral nan va tei nung ten nan rak kir cun ka sin ni a langmi vision na ka petu pa Pathian si lo tiah a ti hna cu Pathian si lo phundang sim cu khuachia si lai ti na mah tluk tiang khan confident a chimmi cung khan a ngei cucaah cun Part one ah ka rak chimmi kha 70% hi kan i pe lo he. Aa pe ciami 10% te lawng 100% an active ve. Atu ah aa pe pahmi 50% pawl zong he 10% hrawng lawng te kan active ve 100% kan active lo ti ka mu. 70% tu cu a zeihmanh an active lo lo lo. Cucaah cun donghnak ah ka biatlang komhnak chim ka duhmi cu A pakhatnak ah Pathian Pathian aa bochanmi mi a pathumnak ah a ngeimi willing to fight kha bantuk minung kha a thong kan i ngeih cang hna. A tangmi vialte kha cu kha hna nih hriam ṭha ṭha an ngeih nakhnga atu ah vom pahra rong zong ra ko hna seh. Meithal vui khat kuan chuah thong hra chuak ah vui a that komi ngei ning law vom pahra sui dah ka rel hna lai. Vui khat ka hme le thong hra chuak mi kah dih ko hna lai vom kha. Kan fa kan nau nan hriam ṭha ṭha ngei tuah hna seh. Tlang cu chun lang an lak dih lai, thlan tlang cu chun lan an lak dih lai. Drone ṭha ṭha ngei tuah hna seh. Jamman i tlaih khawh lomi mu. Meithal a tlolh bak lomi ngei tuah hna seh. Hmanpiong ṭha ṭha meng ruk kah zong ah a kheng khomi atu US sniper pawl nih an i ngeihmi ngei tuah hna seh hriam ṭha ṭha. Lai tlang ah ral tei lo nak lam lo. Rai tlang kan tei ka chin te an tei cio kan mah le kan nun ma kan tei cio ahcun ral tuk cu kum khat hmanh rau nga ding kha si lo tei tuk lai. Cucaah cun donghnak bik chim za kan za seh Hi ral kan tu zungzal lo hi ral kan tuk chung te ah hin kan thazaang chuah cio hna usih, bawm hna usih. Kanmah nih kan bawmh hna lo cun anmah lawng si kho lo, anmah lawng zong in an tuah kho lo, kanmah lawng zong an tuah khawh ve lo. Cucun ramchung ramleng kan i bawmh dih lawng ah kan tei lai timi kha chim ka duh kha tampi ka lawm. Cun a donghnak kha sorry sorry donghnak ka ti pakhat te ka sia herh ngaimi cu David le Saul kha ka sian herh ngai. Saul kha minthang paralṭha pum rawṭha padawh Israel zong nih an rak thim bakmi hruaitu ah ral zong tei ngai. Sinain amah nak mak deuhmi David a chuah tikah a rem ti lo ma kha. Mah kan lungput kha hnahchuah in teinak lungput kha kan tlau bak hau. David kha Remsala fapa zong Absalom zong ha kom tukmi si David kha Saul fapa ha kom tukmi si kawi fa bak an si. Sinain a fapa fa kha rem ti lo so mah nak mak deuh tikah David kha ka fapa fa si fa si ti rak rem seh law rak kom seh law rak ṭang ṭi hna seh law anmah chan khan hohmanh in tei hna lo. David zong mak Saul zong mak sinan a rem ti lo tikah cun an kan an pahnih karlak ah ṭhathnemnak si lo ṭhathnem lonak tu chuak. Cucaah cun raltu mi vialte zong he pakhat le pakhat a social mi a ṭang ṭimi kan si hau timi zong kha chim ka duh kha siseh law sau tuk sual lai ka lo. Se se raltu mi he pakhat le pakhat ṭanṭi hau i rem hau timi kha van chimmi si kan i lawm. Pu Siang hi ka van sawm ṭhan lai i chim ding tlawmpal na nei bang ko lai ka zumh. Tu kha na bia kha conclusion lei van siseh kha. Zem lo tlai pa cang i a za ngai ko. A belte tawite donghnak vun pe ka duhmi cu thazaang vun pek a ngaimi tu tiang ngaimi ca khan pakhat te vun chim ka duhmi cu Laimi tuanbia hi bantukin miphunpi nih ral kan do i voikhatnak si. Ti kha zapi nih el khawh lomi thilri si. Pathian nih hi ral hi a thawhtermi si, hi ral tuknak hi a chuahtermi si ti hi cu ka pom ngaingaimi si. Vawlei aa sem ka in Khrihfa tuanbia vialte kan zoh tik zongah Pathian nih ral tuk i duh hlah seh daihter ko lai cu vawlei cungpi hi mu. I atu kan Pu Trump zong hi ram khat le lam ram khat karlak ah peace ser hi aa cuh ngai i Nobel Prize nak a vun duh ngai sinatein Defense Department timi kha Department of War ti kha thlen ko cu mu ma lila na thlen le tu ah herh le ti khan mi ram i ralbawi zong kha va tlaih ko hei chim duhmi cu mi ṭhalo va si ko zong ka chim duhmi cu US ne tu i kalpi mi pi khi hriam sernak ca zei billion zeizat atu ah plan a chia timi kha nan theih timi si. Vawlei cung hi raltu ding kan si. Raltu peng ding kan si timi kha Pathian design pakhat ah si timi kha vun pom ka duh. Khannak ah vun pom ve si Laimi zong na ti kha ka duh. A ruang cu Laimi kan ruahnak ah ral tuk i ṭha lo e, a hmaan lo e ti bantuk chimmi te kha kan um pah ngai te. Cun ral tuk a duh lomi kha kan um pah, ral chiami kha kan karh ngai i mah pawl ca khan tlawmte vun chim ka duhmi cu zei kan ti lai tu tiang kan ngaimi nan zapi cung aa lawm i Khrihfa kan si raltu ding kan si Khrihfa cu Bawi ralkap ṭha kan si teinak tiang kar hlang usih ti kha hla lawng sak tung i raltu ngam lomi miphun kan si lai ti ka phang ngaingai. Mah ca cun hmailei ah hin tu i ra kan neihmi a kan luhhnawhmi kan khua kan ram ah tu Hakha peng ah nai nan theihmi si mu family bak ah bom an thlak i nufa rual hmunkhat bak ah minung pali an thi cu mu sualnak nei lomi a kan that cuahmah mi biakinn vialte a puah dih tu ral hi kan tei hau kan miphun ning kan ṭang ko si timi te kha vun chim ka duh. Cun a pehpar ah vun chim ka duhmi cu ral tuk tikah cu atu zan kan ruah bantuk khan zapi nih tu si ti cu kan duh tukmi si sinatein a si khawh lo zong ah khan thachia lo tein a ngamhmi paoh ralṭha paoh cu kal cuahmah rih ko si hnulei tolh bak hlah si ti kha for kan duh hna. Kawlrampi Buchong San a lak lio zong ah khan a pawngkam ah minung 30 te nih biatak tein an cawl an cang i independent rak hmuh ko ti bantuk khi si. American pi zong hi a thlengtu hi mi tampi khin si lo, mi tlawm khin si ko. Mah caah cun zei kan ti lai atu kho a ralṭhami tal hi cu hmai ah fong ṭi rih ko si kal thluahmah rih ko si. Cubi tampi ah kan zumh khawhnak kan i zuam ko lai ko bu ah khan zei kan ti thachiatnak lei kha i lak loin keimah ka lungṭha lo ngaimi cu keimah CDF kha ka hawile tampi a rak ka dirhkamtu hna zong kum hnih kum thum hnu cu lungdong bantuk in biachimmi le text message a kuami te bantuk zong khan an um i a hramthok ah ot cangmi pawl kha cu hnu tal lo bak hmai kal ko si timi kha tuzan ah khan forh kan duh bak ko hna. Hi ral kan tei te bak lai, kan tei hrimhrim lai. Khrihfa kan si, thlacam pengmi kan si, Pathian nih kan thlacam ngeih lo um le lo. Nineveh, Sodom le Gomorrah pi te Pathian nih hrawh a timh lio kha thlacammi mi tlawmte um hna seh him lai ti kha rak si ko cu. Pathian nih mi tlawmte kan si zongah kan thlacamnak a philh te lai lo i Khrihfa hna Laimi hi Pathian nih vawleicung minung vialte dawt dih ti kha kan pommi si. Mah lak cu Laimi zong hi a dawtmi miphun pakhat kan si ve ko ti kha tuzan zong min chim ka duh ṭhan. Hi tluk American a hlami ram in missionary an ra. Kawl Buddhist ram bak ah Laimi hi zate kan thlenmi khi a sawh si lai lo. Mah ca cun hi tutan i kan raldonak hi kan tei hrimhrim lai. I timi hi vawlei cung minthang in ral teitu miphun ah kan si te ko lai. Mah ca cu ṭang rih ko seh, tho rih ko seh, kum ah kan kal cang. Hmailei fong rih ko seh timi ti kha thazaang vun in pek lila kan duh hna. Cun pakhat te tuzan ah hika hin vun chim kan duhmi cu hika hin kan Pu Van Biak Thang na chimmi te kha ka policy bak si. Khrihfabu rian ka ṭuannak zong hin zei kan ti lai chairman he Trump nih an ka thim bak an ka thim i Trump thumnak karlak te kha kaa din i a hnu an ka thim ṭhan kan Khrihfabu hin ka chiah ta bak rian ka ṭuan lo i tutan CDF Hakha kan i hruainak zong ke hi tu i Trump hi ka tling cang lai thaizing kip tu cun kaa din lai keimah zong kan chim hna mu tuzan mipi vialte hna si zei kan ti lai hruaitu he tunai kan kan rianṭuan ṭi hoi chim bantuk khan i thlen lengmang kha a ṭha ngaimi si timi te zong kha tuzan ah kan vun chim ka duh i kan ṭuan lo zong ah a ṭuan ciami kha thai pek ti bantuk te ka ṭuan ti lo ca ka ngol lai ti bantuk si loin i dothlennak kal cuahmah mi hin kan zapi tein kal cuahmah rih ko si timi te kha kei tu cu te pual bilan forhnak tu kha vun chim ka duh i kan Bible ca kutka bi hi zul ko law kutka kau cu mi tampi nan zulh ti kha si. Teinak lam hi zapi in kan kal ṭi lai ti kha kei cu ka expectation ah aa tel lo mi si. Aa biatak mi mi tlawmte kan si zong ah mi tlawmte kan si zong ah aa biatak mi le Pathian sin ah thlacam bu tein kar hlang mi cu Pathian nih teinak kan pek hrimhrim lai i ti kha kei cu kaa tlaih peng mi si caah khan a donghnak ah tlangkum ka vun duh mi te cu Pathian zummi kan si Khrihfa kan si kan nu le rawl ul thlacam mi tampi an um i hi kan dothlennak tu tan tai cu a rau le lo kan tei hrimhrim lai timi tu kha a donghnak ah vun chim ka duhmi si ka lawm. Se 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 tha tuk tha tuk se siseh law se ka hin Salai Ṭial Hmung hi ka hin kan van sawm lai. Kai lawm e. Kha vai. Si zan zong ko tlai pang e tu chau i chim kho ka rak zuam lai o. Vai ni Pu Thomas Thangno nih chimmi bu kan timi hi kan i timhmi hi ai khat ahcun silole kan timhmi kan nih zei kan ti lai aw mah kan i timhmi te kha kan zapi tein setchi duhnak thinlung kan ngeih ahcun rian hi ṭuanṭi khawh peng si ko timi hi a kan chim tawn. Le cucaah cun kan i timhmi ah hin hmunkhat te kan um khawhnak ding hi a zici taktak mi si ti. I le cucaah cun tei kan i timhmi cu tutiang cu ai khat ti ko sih. Cun Manabia aw CDF, CNF CDF tiah in um le baruah si tikah cun vei CNF CDF ti kha cu har le va chim ko usalama kha cu tu masa an chim bantuk te kha phundang ka ruah lo in le amah belte cu nihin ral kan teinak ding ca hin a zei bantuk khuaruah ning le zei bantuk strategy le zei bantuk khuazei hmun ah dah kan dir lai zeitin dah kan i cawlcang lai zeitin dah kan kal lai zeitin dah kan um lai timi kha mah kha kan a point cu si ko rua ka ti le le cucaah cu 26 i kan kal hlannak ding caah hin tu 24 kum nga chung i ka na nih cheh i ka hmuhmi ka chim atu cu 26 le le cu ka zeitin na kal usih timi mah le kha si lai caah le cucaah cun kan i timmi cu ai khat cang. Nan zei bantuk dirhmun ah khuazei ah dah kan ṭhu kan dir ah dah vei teinak lam hi kan phan lai timi kha kan main point cu si cang caah khan le cucaah cun raltu timi cu a mingnak kha hmuh zaza nih um lo ahcun kei cu bam hmiol in chem am si bu. 22 3 ah cu kei cu ṭawhlan hi to hi ka lungdong ko cu. Zeiruang kan ti si ahcun tu kan duh nain kan dirhmun kha a tam tuk tikah khan cu nom ham hmiol in chen ne le. Kan thei ko cu. Siambi nei ah zeidah zeitin nan um atu tiang ah zeidah an cang. Mah lak i khi kan nih Chinpi nei ah um i Chinpi nei tu khi population hi ve le ting chaw hrawng sang men lai mu wing thre chuak mi cun tang ma cu 2014 ve sensa kha cun le ting khun tong pa wan an ti le nga ting cu kha bang an ti nau thar a chuak mi le silo le ramdang a tli mi kha hei tuak ah khan nga ting hrawng kho hei ti ko si khuai hrawng zong kha hei ti ko si le khan hna pawl hna hrawng i kan hlan zi tuahnak hi atu bantuk bu kan dir lai timi kan tu bantuk bu i raltuknak hma kan kal lai timi kha cu ka cu ka ruahnak nih phan lo bak lo le cucaah cun kan dirhmun kha kan i sersiam lo si ahcun vai Phiongphio a tuahmi zong kan si lo, NGO zong bantuk phun khi kan si lo le raltuk kha si ko caah Chin ne tui ne si tai ta ka alu myo cha no myo len chem si bu ke chu kuma ka dir hun se le cu caah cun nihin ah hin one comment le one budget system kan kal kho lo ahcun kan raltuknak hi zeiti kan chim lai zong hma kal thiam lai lo. Kan chim na cu raltuk cu vei control kho lomi raltuk cu santlai lo kan ti ko cu. Sinain ral cu kan tu ve lai hme teh ti cu. Le nak sung ah kan nih ral kan tei lai khi atu khi vala diu si lo zeitluk tiang dah kan control kho lai. Kan sining kha tuak ko to mu. Atu bantuk phun in kan control khawhnak ning kha ca cun i Asian level tal i kan ruah kho lo hma tapi le tain ta tal cu kan khuaruah ning a si ka timi kha mu le cucaah cun nihin ah one command le one budget hi biatak tein kan i ruah kho lem lo si ah khan cun zei phi hmanh kan chuak lo ti ke cu ka za za ka chim ngam. Kan chimmi hi kan emotion zong a hau lo. Vei thil a cang ciami le hmailei a cang kho hnga ding khi tuak mah kha cuai thlai thiam kha mah kha biapi si ko te khan ka ruah i le cu caah cun nihin ah hin Thantlang Hakha kanmah Thantlang Hakha deuh hi tangka le cun a ṭhawng deuhmi kan lo i hi zong hin kan siang lo cu hi zong a hman lo cu one budget le one comment kalnak ding ah hin Thantlang Hakha nih yes kan ti hna ho cu kan tuah kho lo kan tuah kho lomi cu kanmah Thantlang Hakha lawnglawng nih kan duh lo cu aw zong hman lo cu kanmah Thantlang Hakha khe tor cheng in tangka ngei usila raltu usila Hakha hrawng kan lak kho usila mah zong kha kan ral teinak tapain ta sa ve si de de kan nih cu tapi ne lung tain ta kan nih cawlmi zong long si lo cu Kawlram pumpuluk a chi khang upadi aa thlengnak ding ca dakaw ral cu kan do cu Khi tikah khin kan ngeihchiah zong kha khi one budget system kan kalpi khawhnak khua kan ruah kho hau. A tho kho khi chawva lei in chambau deuh a phu a si nih khin one budget kal khi an duh ngai. Nitan a tho kho deuh mi nih khin kan duh lem lo. Mah kha zong kha sorry bak si. Tiah kei cu ka hmu. Kha zong kha kan rem hau. Kanmah Chin tlawmte nih kha bantuk thil kan kalpi khawh lo hna kha cu kan lung cu aa ruang lo tin a si ko cu. Le cucaah cun van bia ve CBC USA pawl hna nih khi mission kan kal tla le thlang le laitlang ah khi tangka kan thawhmi kha inn kan saknak piak hna le ti bantuk phun kha a lo lo le minung thisen le nunnak thap i raltukmi a si tikah khan tu kan dirhmun ahcun one budget le one common system hi kan tuah kho hau. Na bia karlak ah kan van tan ta lai. Cuti si ahcun one budget one command in kal khawh lo si cun kan raltuknak hi hniolin chet um lo na van ti tikah kum nga kan kal cang i. Atu tiang ah kha bantuk a um kho ti lo. Cuti si ahcun CDF lei kha cu va chia rih ko sila CNA ralkap dirhmun in teh nihin dirhmun tiang ah cu bantuk one command one budget in kan kal khawh lo ahcun hmiolinchiat a um lo na ti cun kha bantuk ral va tuk len le hriamnam le minung heu in kan caan kan hmanmi kha zeitindah na hmuh ning a si? Oh, hi cu Oi, cu pumpak ko le mu pumpak ruahnak. Zotung zotung kan pa cancer sa ummi nih a ka timi cu ka fapa raltuk timi hi minung va thah dih khi si lo a ti. Atu macheu nih CNF zei si lo a vei lo ti an ti ko hna lai. Mah te khan si lo ti. An tuah hnga ding vialte Chin State Chinram Chinland ah an tuah hnga ding vialte tuah kho loin nan tuahmi hna zong khi teinak tampi a si a ti. Le cucaah cun kan tuahmi khi san a tlai lo kan tinak khi si lo. Hma kan kal teinak kan phannak ding caah hma a kal kho lo. Mah kha mah kalnak ding teinak hma kan kalnak ning ah khan hmial in chem si bu ka tinak si. Teinak cu Pathian ta si cu mu. Naten atu cu vai Pathian cu chia chung ri si law hi tin ral kan do si ahcun bechim ah matu nai bu ti ko si. Teinak kan hmu kho lai lo ti khan cun vai a thei a vai chin a vai sual lai. Cucu khi tampi chim ding ka ngei ti lo. Ka chim duhmi cu kha mah system te kha kan kalpi kho lo ahcun a zei bantuk tangka kan thawk kan ve len zong ah kha bantuk kha vei vei tei timi cu va control tiang hna tiang zong cu a hau cu. No sung ah zei kan ti lai Cabuai cung thawthaw ah ṭawhhlanzi cu cabuai thung thawthaw zong kannih cu kan dih te lai cu. Kawlram ṭawhhlanzi hi kan ti lengmang mi khi raltu i tha i nawn i vai nemi vulak in teinak kan phan lai timi kha kan lung chungah khi kei cu ka chia lem lo. Ka chia lem lo. Tu tiang ah cun le cu caah cun kha bantuk tiang hman kan mah kha cu independent bantuk hman ka va cang cu. Kannih cu kannih CNF cu Savage Nation Federalism le Democracy mah cu kan i tinhmi si cu. Amah tiang phannak ding ah khan hman khi zeitlan ti lai a thil khi a va sau tuk rih. Le khatiang cu va um rih seh law cu ti si ahcun atu kan ral tukmi sakhan hna kan va tuk kan va lak khawhnak ding he ti ko seh. Silole ka ma Chin State pi kan control khawhnak ding caah khin. Atu cu kannih cu khi kan ṭai si kum khan hin thum lawng te si cu. Biatak tein ṭaisi khi rak tuah ve hna sehlaw khat lei ah khan khat lei ah mu zeitluk a ṭai dah tiang in kan nih kan thazaang a si timi khi mah khi tuah hau. Le cucaah cun mah kan tuah veve ah cu ti si ahcun kan nih hi zei poah zei bantuk ne ah zei bantuk dirhmun zei bantuk khi timhlamhnak kan ngei timi kha kan dirhmun kha si cang cu. Le cucaah cun atu cu a CDF tiang khi kan timi khi kei cu ka duh lo cu CDF a ti zong tu ka duh ti lo cu ka koi ṭa detantar kan ka koi ṭa ti khi a pa a pain ti ta se khan um le cu ca cu amyota zi le Chinland ca ai cawcang mi minung an si ve caah detantar ka koi myo nen detantar ka koi ṭa timi khi a thlen zong thlen ding ka ti cu keimah ka hmuh ning ahcun le an i pemi kha miphun le ram ca a si. Le kha tikah kha bantuk aa pemi minung kha myo nen ne detantar ka koi timi kha aa kaih lo ka ti cu. Le cucaah cun kha bantuk khi kan tuah si ahcun kha bantuk level ah khan kan um peng ka tinak kha a si cu. Na kan dirhmun le kan i timhtuahnak zong khi a tlawm tuk cu ka duah. Training kan kai hau cu. Training zong ṭha te kan kai hau cu. Amnak hi kan tuah tikah CNF kha kan tuah kho ngai te kan ti kho ngai ti hmanh zei hmanh pakhat hmanh um lo cu. Sanga pa nih CDF in ra kan tuk lai ti si lo. A si kho lo. CNF in ra kan tuk lai timi policy kan kalpi awk si cu. CDF kha zei rel lo tinak si lo cu. Mana bia mu. Le cu ca cun kan kan i timtuah ning khi a CNF A level khi kan phan hau cu kan khuaruah ning lawnglawng si loin kan practical act kan exercise zong mu le cucaah cun khi zei kan ti le atu atu le si kan lungrual ning le kan i cawlcang ning kan khuaruah ning le vei kha cu a vei lo le cucaah cun hmailei cu one comment one budget za za in kan kalpi kho hau. Okay. I khanu a vei lei na kha cu chia rih ko sala kha bantuk kan kalpi kho lo si ah khan cun khi situ phu ka rom hmial in chan nei re. Ma te cu za ko rua. Cun pakhat te vei ke cu hitin ka ruat cu khat le khat le a vei timi hi media pawl hna zong hi nangmah zong kha phundang rua hlah le mu ca kan i kua khan kei ka ram phundang hna khin zei bantuk ruah ruah tina kai ruah pa le media nih hin kan smart ve lo ning cu CDF an ra le cangka CDF CNF kong hna cu an hal hna. CNF ko an ve na CDF kong an hal hna. Ma khe cha an phisin vai heu cu. Dawhlang zia ral kan tu lai mai a herh cang kan timi cu kan tu po kan tuah ko lai. Phisin lan hau lo. Ma phisin kha atu chan ta media chan ah cu kan nih cu ram ram kha zong kan si lo cu. Dawhlang zi tama tapung vialte cu kan zapi te dawhlang zi kan si dih timi ke keimah ka dirhmun cu ma cu si. Hawi zong ha vai hi hi ka hin rianṭuan ti zong ha hi on to khan kan el pa tawn. Dawhlang zi kan si. Raltuknak kong zong hei rak kan chim hna seh an ti. Ka dole raltuknak kong cu ngaro phia chong ma Sunday morning ma phia chong tet ma subi ro to ma kholong ji ji re ra de kho bi ro phia chong tet alu ma ho bu to hla yi su da thle wa che ke cu ka ti peng hna. Le cu caah cun CDF zong an sia CNF zong an sia kha bantuk hna khi question tuah ding si lo. Cun a phi zong phi sin ding an si lo. Haca an phi sin ve cu. Mah kha ke cu ka sia rem lo. Minung pi cu raltuk kan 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 dir cang ahcun her le u na nau hmang na thah lai ti si zaw kan kalnak ding a um ahcun mah pi cu maw thaizing ral ka tu lai cang lai ka ti lai i vei kha vei tlang cu ka au lai. Asilole vei hruaitu vialte ma kan va chim hmasa lai. Asilo CNF khi vei ral atu i raltuknak ding ca khua khangmi khi committee an um. EC zong an si lo. Central committee zong kan kan si lo, kan thei lo. Amah te khi an va zat an tuah an tuah za cang ti an tuk. La ka vei duhmi cu kanmah lila zong cu CD, CNF lila zong khakha khi raltumi nih kan chet macheu cu an vei ha chet thong an kan thanh ve. Kan zai hno cun vei ani nih an thei le zia kan nih kan thei tlai tuk ti an zai peng. Media nih thong an thanmi hi a phuai a si nih hin zulkhawh phung vawlei cung a si lo ka ti. Media cu teizi sinzi hmunhma tiang khi an va kal. An va kal i mah kha a phuai a si timi cu an tuahmi kha a si maw si maw si lo tiah detail a te sei i an thei lawnglawng ah khan than a chim si a ka ti. Le cucaah cun media an chimmi khi an chim le cangka in oh hi a si rua timi kha ruah. Anmah an chim hlan lo zia kanmah kan vai kanmah kan theih hlan lo anmah an theih timi khuaruahnak nan ngei lai lo ka ti. Le ka chim nu cu kan media pawl hna hi raltuknak kong hna khi tam tuk va hal hlah u ti ka duh. Cun CDF an si zong CNF an si zong ah raltu ding in vai bu dirmi an si le an duhmi kha va tuah ko hna seh, va tu ko hna seh. Mah kha tluang khong an kan khawh lengmang an kan chim len zong ka hau lo. Tangka thawn hna seh ti zong ah chim zong a hau lo. Ti kha ke cu mah kha zawn te kha khi kan topic si lo mi te chim chi ka duh. Se se tha tha. Kai lo. Thank you. Se atu na van chim mi kha tha kha bantuk purpose ruangah khan atu zan ah hin teten hmun khat te ah van i tong hna usih law atu zan bantuk tein zalong tein van chim ko tuah hna usih ti kha kan van sawmnak hna si. Pu Hen Mr. Henry atu in na ṭhu maw? Mr. Henry kha a donghnak te pakhat te chim le a donghnak te a Siseh. van sehla. Siseh Siseh mu. Siseh a donghnak si cang e khua zong hnu ngai cang e. Ko ko thang ko te. Se thang thang. Minung nih hin kan tuah dingmi tuah lo kan tuah dingmi theih lo kha poi ngai e. Mah cucu zei ha dah a lawh ti ahcun Taraihsan zung ah khan kalauk nufa hna khan um ko ee. A fate nih khan a nu kha, "Yah kannih hi kan keng tan he bo ngai zeiruang dah hi si hnga?" tiah a hal le, "Ah kannih cu vei si. Thetse ram ah kan kal tikah khin ti tampi kan zawi i kan ti hal tikah din ding ah Mathim Pathian nih a kan ser ti. Ziah kan mit hi a tang ah saram dangdang a tang lei deuh ah na si hnga ma hi ti. Thetse ram cu thli hran te khan vawlei khu dih ma kha vawlei khu a luh sual nak hnga lo Mathim Pathian nih a kan ser ti. Kan tin hi dah pum ngai mi na si kun ti. Kan tin nih Pathian nih ser dan zong he te kan ra thetse ram ah tluang tein kal kho hna seh tinak caah kan sermi si a ti. Yah cuti si ahcun te kan ra um lo zu ahcun kan um kun tiah a hal. Makha si cu nihin ni caan ah a ṭhu sawsawh ding an si ti lo ho paoh hi. Nihin ni caan ah kan fa kan nau hna nih nunnak an thap lio ah dai te um sawsawh ding an si ti lo. Cucaah cun kal auh cu zu chung um ding si lo i te kan ra um ding a si bantuk khan tuzaan caan ah rak kan ngai min siah kan ngai te lai min siah kan fa kan nau hna caah ram dothlennak caah thazaang a chuah kho cio mi kan si khawh nakhnga donghnak aan sawm hna kha ka lawm. Se se, Pu Henry a ṭha tuk se. Um, siseh, tuzaan cu mah hihi hram a thawk ah ka van langhtermi a si i tuzaan cu mah hin conclusion kan van tuah hna lai. Tuzaan ah kan chambaunak tete kha an van chimmi kha tampi kan van theih, kan van hmuh ciomi kha a si i Hika hika picture te hi family zong an lak khawh a si, Kawlram dirhmun zong an lak khawh a si, kanmah Chin state dirhmun zong an lak khawh a si i kanmah Chin state dirhmun tu in hin point of view van tuah hna usih law tuzaan caan ah zeidah kan chambaunak a si timi kha a phunphun in an chim cio. Hika zawn ah hin inn hi a kaang le Mirang nih an timi cu By the time we agree, nothing is left, an ti. Cucaah cun tuzaan ah biaruahnak nei hna u sih timi ka van duhnak le kai tinhmi kalṭi hna u sih kan timi cu lungrual kan duh dih sihmanhsehlaw lungrualnak kawl loin lungrualnak taktak chungah lut kho loin Vei atu hika i tarnu tarpa hna bantuk in hin bia tu kan i el. Khika ah khin cun mei a kaang. Inn hi kan Chin state, kan Chin rampi a si. Kan Chin rampi khi a rawk i a kaang cuahmah lio ah zeitindah mei kan thah lai tiin hmunkhat te ah ti i lak in toih loin anmah le anmah kha an buai cang tu hi. Khika lei ah khin ralbawipa khi a um i Kanmah Chin State dirhmun in kan lak a si ahcun Kawlram dirhmun in kan lak cun Min Aung Hlaing cu a umnak a kaang lo caah hna ngam ngai. Sinatein a ram cu a kaang cuahmah, a rawk cuahmah. Kanmah Chin State dirhmun in hi hi point of view kan lak a si ahcun khika a dirmi pa khi CNA pa zong si kho, khika dirmi khi CDF Zophei zong a si kho i CDF Hakha zong a si kho i CDF Thantlang zong kan si kho. Khi dirhmun ah khin dirhmun ah khan kan dir kho cio. Kam khat lei ah hika ah hin CDF Hakha Thantlang Zophei CNA hika hin heh chet ti ah kan mei that loin bia ai el cuahmah mi hi nihin ni caan ah hi picture zong in mah hi point of view tuah khawh a si i sihmanhsehlaw kan hmai ah ti a um ko. Kan hmai ah mei a kaang cuahmah, cucu that loin kanmah le kanmah kha bia kan i el i hman hnga dingmi tool, weapon kha hman loin mei cu kan alhter i kan inn a kaang dih. Cucaah cun by the time we agree, nothing is left tiah Mirang nih an ti i kan lung ai rual tik tik ah khin cun zeihmanh khi a taang ti lo, kan inn le lo kha a kaang dih cang ti kha a si. Cucaah cun tuzaan i bia kan i ruahmi a sullam le kalpi hna usih ti duhmi cu kan Chinram a rawh hlan ah kan Kawlrampi rawh hlan ah focus duhmi cu kan Chinram a rawh hlan ah kan ralkap hna kan mipi hna kan rawh dih cikcek hlan ah kan innpi khi a kangh dih cikcek hlan ah khan lak hnga dingmi ti khi lak in pakhat le pakhat i el loin zeitindah 2026 pin lenglei ah khin cun kar kan hlan lai. Cuti kar hlan loin kan um i kar kan ṭhut dir peng ko a si ah khan cun vei kan innpi khi a kaang cuahmah ko lai, kan Chin rampi khi a kaang cuahmah ko lai timi khi hi picture nih hin ka zoh tikah hin nihin kan Chin ram dirhmun hi a van langhter ngai tiin khan ka hmuhmi a si. Le mah cucu tuzan kan biaruahnak siseh law tuzan kan biaruahnak cu kan duhmi cu uh, A luanciami kum nga chungah zeidah kan dirhmun si kan chambaunak an chim dih. Kan ingredient tuk zong kha zoh ding a si lo. Cun diplomacy lei ah kan chambau, leadership lei ah kan chambau, commitment lei ah kan i pe tak lo timi kha CDF Thantlang lei in van chimmi a van si i cun kamkhat lei ah hika hin Chinland Club lei in Salai Pu Ṭial Hmung nih a chimmi cu one comment taktak ah one budget taktak ah kan i fun kho lo mah hi kan i fun awk a si. Hi kan i fun lo si ahcun kan rianṭuan man hi a um lo. Hi hi fun khawhnak dingin kar hlang hna usih ti a si. Le kamkhat lei ah hika hin Pu Pu Van zong nih a van chim lengmang mi cu ownership timi kha a chimmi kha a si i kha a chimmi zong kha CNA thengmang kha a chim lo. Kan Chin ram kan Chin miphun i kan contact hrimhrim a si mah kha ownership kan rak uar dan kha. Le khate kha kan problem a si. Cun hika hin Pu Henry nih donghnak a van chimmi Saul kha David siangpahrang pa kha zei kan ti lai pumrua ṭha muidawh te a van chuah tikah mah kha a hman zia thiam loin ral tu ah a hman. Kha bantuk dirhmun kha kan Chinram contact ah nihin ni tiang kar kan hlannak khan cucucu reality in thil a kal cuahmah mi zong kha a si ve hrimhrim mi a si. Cu pawl vialte cu kan problem kan issue a si kan Chinram. Cu pawl vialte cu kan solh a hau. I kha pawl vialte kha nihin ni caan ah pakhat le pakhat mei a kaang cuahmah komi bia i el lawng si loin zeitindah a kaang cuahmahmi inn hi mei kan thah lai timi step kha kan lak hrimhrim a hau. Kan Chin miphun CNA kan si ah CC rianṭuantu upa kan si ah, Chinland Club kan si ah, CDF upa vialte kan si ah, mipi kan si ah, zeitindah hi a rawk cuahmahmi kan inn le lopi a kaang cuahmahmi hi zeihmanh taang loin a um hlan ah hin kar kan hlan lai. Zeihmanh taang loin a kangh dih hnu ah kan lung ai rual i e okay kan ti ahcun a caan a luan cang lai. Cucaah cun a kangh dih hlan ah agreement tuah in reform tuah in thaizing kiptu hrang ah hin cun ṭha deuh in kar hlang hna usih. Meeting zong an kan sawm lo. Thantlang CDF vai nih a van chim bantuk khan meeting zong an kan sawm tuk lo, kan i tong tuk lo timi kha voikhat hrawng lawng ma tonnak um hna. Hi vialte kum nga chungah cu bantuk zong cu pa lei dirhmun in zeitindah approaching kan tuah lai, zeitindah diplomacy kanmah le kanmah karlak ah kan i tuah lai timi kha i pehtlaihnak ah a rak biapi tukmi a si i cu bantuk vialte cu 2026 pin lenglei ahcun nihin ni kan pa le kan u le hna nih an chimmi vialte a point hi rak kan ngeih piak in ṭuanvo nan kan lakpiak ding ah chim ka duh. Atu i a ṭhumi hi hruaitu nan si ko caah nan biapi tuk. Bia timi in hin zeipaoh hi ai ot. Nizan ah comment pakhat nih a van timi te donghnak conclusion ah ka van tenh ta ko lai. Talk show timi nakin do show, work show ti in tuah sisehlaw a ṭha deuh a ti. Sihmanhsehlaw vawlei cungah biachim ning dan hi logos a um, pathos a um i ethos a um. Cu pawl cu ka van chim ti lai lo. Asinain thil ummi cu zeidah mifim hna nih an chim ti si ahcun hi ka inn chungah hin hi cabuai te hi i hung seh, hika zawn te hin hiti hi um seh kan ti tikah kan ruah i kan chim hmasat hnu ah zei kan ti lai, kan cawk i kan toh i cucu kan chimmi cu practical in ai cang. Cucaah cun Baibal ca chungah khin tuahsernak lo zumhnak cu a thi ti a si natein Baibal ca kamkhat lei ah a um ṭhanmi cu kan hmurka kan leidang han thihnak le nunnak a um a ti. Cucu powerful taktak a si kan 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 voice he. Cucaah cun zeidah a hnu hmai deuh ti tikah action le zei kan ti lai biachimnak ah zeidah a hnu hmai deuh ti kha kan kan zoh ṭhan tikah biachimnak kha a si hmasa lengmang. Cucaah cun van le vawlei zong hi bia in sermi a si. Le tuzan ah ka van chim duhmi cu nihin ni caan ah kan chimmi a ṭhumi vialte hi nan va ṭhut ṭhan tikah nan rianṭuannak nan ṭhut ṭhan cio tikah hi kan chimmi hi nan ṭhut nan meeting cio zongah nan va chim ṭhan cio te hrimhrim lai. Zeitindah kan lung ai rual lai timi rianṭuantu upa nih nan chim ṭhan te ṭhiam nan chim ṭhan te hrimhrim lai timi kha zumhnak ka nei. Zeipaoh hi bia in ai thok. Ralkap le bang cu comment comment kan ti lengmang mi kha bia nawlpeknak in raltuknak ai thokmi a si. Cucaah cun bia hi a biapi tuk caah timi zong he media he bia kan chimrelmi cungah bia media timi a biapitnak zong kha phunphun in van tenh chih ka duh. Sile kan caan hi a van sau ngai i an kan zohtu, an kan ngaitu mipi nan dihlak cungah kan i lawm. Zan tlaipi tiang nan kan ngaih, nan ṭhu caah kan i lawm i miphun dawtnak he comment ṭhaṭha comment tete nan lung ummi zong nan van ṭial. Nan caan nan kan pekmi cungah kan i lawm. Tuzaan ah caan petu taktak hruaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Hmailei ah nihin kan duhmi kan ṭhan nakhnga ding caah hin a tak in hma rak kan lakpiak hram ko u timi kha hika hin host dirhmun in a donghnak ah van chim ka duhmi a si. Nan dihlak cungah kan i lawm. Chun ṭha mang ṭha dih u law. Kha bye bye. Si kha bye bye.